Хайа, кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Привет, Миша. Кэлэн иһэринэн. Хайа, дьиэҕэр баргын да, үлэ-хамнас бөҕө буолан олороҕун быһалаах. Үчүгэй. Бу хата иһин арыый даҕаны бириэмэ көстүбүччэ бу барылара дьэ эриттии олоробун. Ким хайдах бэлэмнээх дьэ диэн билээрибин. Эн бу ханна олороҕун үһү? Үлэҕэр да? А, үлэбэр олоробун. Хаҥа дьыла хайдах көссөҕүн даҕаны хоннук сылын ааһар диилэр. Ону эмиэ кэлэр сылга үлэ, үлэбиттэн арахпат киһи буоллум быһалаах. Ким үлэлиир, ол аһыыр. Онон үлэ дьол диэн мээнэҕэ эппэттэр, оттон үлэлээн көрөр булахпыт. Үлэһит да киһигин ол этэргэллэ. Бойалаах хаҥа дьыл буолаары даҕаны наһаа үлэҕэ олорботох киһи. Тоҕо дьон көрөҕүн буолуох хайы-үйэ хаһыс да халааттарын астаан ырааттылар. Ок, бу ким эрэ кэллэ димиэ. Ким эрэ биһиэхэ холбонон эрэр быһыылаах. Хайа, Айта, привет, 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 Айта. Приветтериҥ! Кэлэн иһэр саҥа дьылынан! Я барыгыты приветтерин, ити истин аада Привет, привет, привет. Оҕус сылынан мен ото оҕуспун бу кэстерди барына айын, ломору ору гастан айын этэ. Ура! Саҥа дьылынан! Аата то парад буоллаҕай, май бырахан диэн курдук. Хаҥа дьыл буоллаҕа дии. Ок, бу Женя тугура хаҥара хаттан хаҥата иһиллибэтчи. Алло, алло, иһиллэр Женя, дуо? арааһа микрофоҥҥун холбоботоххун быһалаа, Женя. Холбоон көрөрө. Бартан холбообут курдукпун. Алло. Женя саҥаҥ олох иһиллибэт, туох дириҥ эбит, микрофон иин диэни холбуоххун наада. Иһиллэр, иһиллэр, Женя. Буолла, дьэ, иһиллэр буолла. Үчүгэй. Хайа, Женя, ханна сылдьаҕыный бу? Аскын иин астаабаккаҕын ханна түбүгүрэ сылдьаҕыный? Ээ, чахатайаҕар Либин барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Мин буллаҕына дьэ бу пробкаҕа олоробун. Айуу, сэниэм барыта эһилиннэ, эһилиннэ. Хаатар аны бу тоҕо дьон бу бырааһынньык күн олорботторо буолуой? Маҕаһыыҥҥа уочарат бөҕөтө. Ата эн курдук эмиэ сүүрүк өтө сылдьар киһи элбэх буолар дии Женя. О, Борислав уол олох бырааһынньык бырааһынньык диэбэккэ дьарыктана сылдьар эбиккин батта. Хин бир спортзалгар баргын ээ. Борислав, молодец ты уолгун. Это халаты. Это тох просто просто бүгүн киһи сүтүк аһарыбын кыратык ыйааһыммын кыччытан дьон. Аат үчүгэй, эн курдук кыһалҕата бу маннык кэмҥэ билигин дьэ сүүрэ сылдьыбыт киһи баар ини бу салаат кырбыы олорон кэриэтэ. Дьэ диэмэ даҕаны, мин бу үлэм бүтэр эбитэ буоллар эмиэ сүүрэ көтө дьиэбэр барыам этэ буллаа дьикса бараарыбын олох ыксыха олоробун. Алло, алло, тымныы мороз базата, иһиллэр доо, мен Харчанабын. Харичаммын буолан. Иһиллэр, Иһиллэр, иһиллэр. иһиллэр Женя. Бэһэ түүнү быһа ас астаатым. Уонна хойукка утуйан хааллым. Аны хассыарда хойутаан турдум дьэ уонна то билигин дьон бэйэ-бэйэлэргэ ыалдьыттаабыт буоллахтара дьэ ол иһин доҕотторбор бу аймахтарбар дьэ бу подароктарын түҥэтэ сылдьабын. Бараммын ааннарыгар уурталыам, аты үөрдээрибин оннук гынаары сылдьабын бу. Аны манна туман бөҕөтө, пробка, киһи бөҕөтө маҕаһыыҥҥа. Женя, чэ, уоскуй-уоскуй барыта табыллыаҕа. Саатар уоҥҥа тиийбит киһи дьиэбэр. Женя, Женя, барыта табыллыа, наһаа долгуйума, билигин сүүрэн-көтөн биэр, оччоҕуна үөр, үөр, мичээрдэ, оччоҕуна барыта үчүгэй буолуо, Женя. Все успеешь, Женя, этэргэр Бачча дьоҥҥор бэлэх оҥоро сылдьаҥҥын кыыһырама доҕоор. Да, Женя чуона билин туттара дьэрэ кинде. Не гына хабар бит. Мин олох били ороһуоспар дин кэтэһэбин, барылары мунньан көрсө бүтүнин. Ча билин барамын дьиэбэр баран подарктарын ылар эппин, бэлэхтэрбин ылыам уонна баран туттартыам били. Эмискэ соһуччу киирэмин. Эй, дөрөлүн хаҥа дьылна өнүн диэ кыдык. Чэ, кытаатын эһи көрсүөхпүт, наһаа хаяман. Ши, эрге хаджы. Кэлэн иһэр оҕус сылдан сибиде покадарын. Кытаат, Борислав, кытаат. Дьоҥҥун үөр. Этэҥҥэ, Борислав, пока, хаҥа сылдьа көрсүөхпүт. Кэллэ, кэллэ. Алло. Ээ, айтаханна бараары сылдьаҕыный бу, дэлби киэргэмиккин. Хуох, ханна барыахпыный бу дьиэбэр олороммун оттон иһин биир саҥа сылбын кыраһыабай көрсөөрү бэлэмнэнэн олорор буоллаҕым дьээ. Уу, дьэ бүгүн күн бүтэрэ тылым олох этэргэ заслуженно олох тиэрэ түһэмэ хыньана хытыам этэ. Ээ, бачча бэлэмнэн бараммын мин бүтэр санаам суох, үчүгэй баайты бырааһынньыктыам, уонна хассыҥҥа онлайн тэрээһиннэр бэлэмнэниэм, дьэ уонна торт сиисиибин, үүттээх чэйбин иһэһэбин хассыҥҥа күнү кэтэһэбин. Мин эмиэ бу күннэргэ сытар санаам суох оҕолорбун кытарыттын дьиэ сүлэтэ элбэх өссө кэргэним балыктыыгын барыахтаах. Ээ, хата балыкты диэбит кылы мин эмиэ балыкты барарым дуу. Биир эмэ тэриллэргэ бээ балыкты барар эбиппин мин. Му, ээ, маннык кыһыҥҥы кэмҥэ муус аннынан балыктыыры дьон наһаа бүлүүр эбит. Онон быйыл мин эмиэ боруобалаан көрүм. Дьэ былааҥҥыт доҕотто барытыгар чахчы даҕаны киэҥ эбит. Онон хайаан даҕаны былааннаабыккытын барытын ситиһэн саҥа сылы үөрэ-көтө көрсөөрү уонуттан саҥа үүнэр сылга үлэбитигэр көрсүөххэ диэри. Онно киһиэхэ эмиэ үчүгэй сынньалаҥы баҕарабын доҕоттор. Сүдү бырааһынньыктаан, умнуллубаттык бырааһынньыктаан. Уонуттан кэлэр сылга үлэбитигэр көрсүөхпүт. Ээ, дьэ хата пробкам хамсаан эрэр, баран эрэбин, баран эрэбин. Дьэ барытын ситиһээри гынным быһылаах, ыалбын хорукпун бүгүн. Онно дьэ барыгытын эҕэрдэлиибин. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан, доҕоттор. Кэлэр сылга көрсүөххэ диэри. Дьэ мин эмиэ оҥостон бүттүм, бу мааны былаачыйабын кэттим уонна билигин бырааһынньыкпар бэлэмнэниэм. Хайан быкаҕа наһаа биэрии буолу турар эбит дии. Эһиги эмиэ өрөбүллэргэ хайаан да көрөөрүҥ, мантан инньэ өссө интэриэһинэй буолуоҕа. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Дорооболорун. Айсен, бу хадара көрөө бэтэрээ түтүгэр саҥа дьылбыт тиийэн кэллэ дии. Ханаабар соторутааҕыта сайын курдук этэ. Аха, манна улаана эйин кытта сөпсөһөн, бу соторутааҕыта улаана биһиги онлайн ыһыктыы дьыл буоллахпытына, билигин улаана номно бу күндү көрөөччүлэрбитин хаҥа дьылынан эҕэрдэлии турабыт. Бу бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы таһаарыыбытыгар биһиги Сахабыт телевидениета ыытааччылара эһиэхэ Саҥа дьыллааҕы өрөбүллэр хас биирдии күнүгэр олус элбэх интэриэһинэйи бэлэмнээтибит. Холобура, биһигини Айсеҥҥа тохсунньу маҥнайгы күнэ түбэстэ. Бу күнү хадаҕа атаарааччыгын Айсен? Эр киһи эр киһи удук булаҕына ордубут аһылыгы аһыыбын, онтон киинэ көрө-көрөбүн хатабын булар дьэ. Хаамый үчүгэй ол диэ. Мин эйин кытары эмиэ сөпсөһөбүн. Тоҕо этэргин мин эмиэ холодильниктан таһааран иккис күнүгэр аһы сиибин наһаа сөбүлүүбүн. Хадара өссө минньийби курдук буолааччы бутта. Ол хадара үгэс курдук, традиция курдук буолар. Онтон ыалдьыттааһын бар буолааччы, биһиэхэ да кэлээччилэр эбэтэр биһиги ыалдьыттыы барааччыбыт. Дии. Онтон булаана опсанан эрдэттэххэ бу күн дьиэ иһигэр атаарар атаарыы буолар. Уна уоскулаҥ нуурал киэһэ, нуурал күн диэбит курдук. Тоҕоннук уу чумпу уонна уоскулаҥ күнэ буолуо диэ. Тойхана бу аан дойдуга аан дойдуга эйэ, ол эбэтэр эйэ туһагар туһугар үҥүү диэн күн бэлиэтэнэр эбит. Диэ. Ол иһин улаана биһиги бу тохсонньу маннык күнүгэр аргайдык хытаммыт уоскулан хынньанабыт. Нук буолуо, онтон инник курдук эһиги дьиэҕитигэр шубатык диванна хытаҥҥыт, биһиги сахабыт телевидениетин көрөргүтүн көрөргүтүн умнуман, биһиги эһиэхэ саҥа дьыл өрөбүллэригэр олус элбэх интэриэһинэй бэлэмнээтибит. Холобура, спектакльлар да баар буолуохтара, концерттар да баар буолуохтара, биэриилэр да баар буолуохтара. Ол курдук, холобура, Георгий Белоусов ыытааччылаах Саҥа дьыл алаһа дьиэтэ диэн саҥа биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Мен буланы түгэнэн туһанаммын эмиэ бу күндү көрөөччүлэрэ биир брейкин ырыхмарабын. Биһиги буланы доҕорбун кытта Борислав Степанов кытта передача оҥорбуппут. Аата буланы күлүү күннэр диэн хэп. Ону буланы тохсунньу маныгы күнүктэн онус күнүгэр диэли көрүөххүтүн сөп. Оннотон көрөгүтүгэр барыгытын ыҥырабын. Дэ, эн сүбэҕин иһиттибит. Онтон мантан ураты биһиги эһиэхэ күндү көрөөччүлэр эмиэ олус интэриэһинэй элбэх сүбэлэри бэлэмнээтибит. Онтон дьаһаҕалыахха диэйсэн. Сирок тудук буланы манныгы сүбэбит биһиэхэ маннык эбит. Бу буланы холбурайын лук быһаргар харахытта уу таххар. Онно буолар муннук. Көрөөччүлэрбит даҕаны барына сүпсүһэллэр олох саатар аҕай хара уута таххар. Ону улааны оннук гыммат ньыма баар эбит сеп. Ону биһиги кен бөрөкөлөн көрөппүт биһиги. Хеп. Бастаан улааны биһиги клейбил ылабыт хеп. Маннык батону ылан бараммыт быһабыт. Быһыхайын. Онно улаа маннык кыракый кусочек быһан бараммыт маннык гынабыт хеп. Мин маны аяхпар угуохтаахпын. Хеп. Аяхпар угуохтаахпын. Онно аяхпар уган бараммын лук быһахтаахпын. Очоҕуна мин булаана харахпыттан уутакка уһуохтаах, уонна хаата уһуохтаахпын диэн инник биһиэхэ кэпсээбиттэр. Ону булаанаттан биһиги билин көдүрөхпүт. Бэйэ көдүрөхпүт. Тэр аяхпар уттум. Дьэрэ лугу лугу баһар олом мин хаамай олох күрэҕим бааһа диэбит курдук. Краскалаах иин бу кэрэҥ ардар иин олон хаа сордоно бу болу бар даҕаны. Салаат да кырбырбытыгар иин олох хаамай хаамай биһигини хордуур. Бугу. Дьара барда. Мин чугаһаабаппын куттанабын аҕай. Хайа хайдавай? Переводтумун үчүгэй курдук диэтэ. Аха. Үчүгэй. Аа, дьэрэ чоҕун үлэлиир эбит. Ахарада уларгын да яа. Меха тотта кэлбэтэ. Меха билип кэлбэтэ хола. Бу кытаки баны устун. Кыжык уланын эрэр эбит. Уланын да. Аха, кыжык кэлэр эбит. Дьэ меха хост я. Чаалаата кыжык тухалыыр эбит, бэрибэркэлээтибит. Айсен, ону улаҕана тух диэн хаддара ханаан кэллимсэ. Тохсунньу маҥнайгы күнэ хаддагара ураты баҕайы күн диэн курдук көрөбүн. Отергин сыл саҥаланар буллаҕа диэ. Бутта тохсунньу маҥнайгы күнэ. Онно хаддара бу киһиэхэ эмиэ туох эрэ саҥа бар буолуох. Хаддара мин бэйэм иннэ диэн саныыбын. Киһиэхэ хаддара туох эрэ саҥа саҥа саҕахтар, саҥа сыаллар. Хаддара ону хуруйуохха сөптөөх хаамый табыгастаах күн диэн саныыбын. Бу булаана хүддээх символичнай. Тойхана булаана биһиги тохсунньу маҥнайгы күнүгэр табарыстар. Оҥоруктаах сылларбытын бартын хуруйуохтаахпыт. Дьэ. Биир сыл иһигэр хэп. Ону булаана Ассыны ман 31 күнүгэр аган иһитиребит. Мен буллаана кыжыкты манан ордум ду, оҥорботум ду диэн. Бэйэҕин бирибиэркэлэниэҕин буллаана бата сыл түмүгэр. Ону үчүгэй бааты курем бараммыт холодильникка ыйаан биһэбит. Оны биһиэхэ мотивация. Сыл тухары. Сыл тухары маны көрө сылдьыбыт. Маны оҥоруохтаахпын диэн курдук. Тохсунньу маҥнайгы күнүгэр маны гына уһуктааххын диэн араас биттэр бааллара. Онно эмиэ таҕайбаккын да, ону гына хадьаайаххыный? Ханнык бит бары холобура? Ча холобура этиэбин бу маннык быһах курдук сэ, уонна кыптыы курдук сытыы туохтары тэриллэри атыылаһыа суохтааххын диэн этэллэр маҕаһыынта. Аты би тосунньу манна күнүгэр быһах атлыр маҕын аҕайаҕа да болуйа. Отун баҕар холобура эн ханнара наадыйан наадыйан диэ. Онно атылыһыхын наада буолар. Ону атылыһыахтаахын иһин бир. Ону улаана бит быһытынан биһиги маны оҥоро хотаахпыт. Да, аны дииллэр эбит. Аны буллаҕына баттах кырыйтарыман диэн этэллэр. Онон туох дьаһаныр? Дьон барыта буллаҕына ахсынньы 30 күнүгэр, 31 күнүгэр батта кыртыралар. Аҥа жыл иннинэ, аҥа жылы буллаҕына хибиһэдик көрсөөр. Ону тосунньу манныгы күнүгэр өйдөн кэлэн бара, эм батахпын кыртыра эпин диэбэтэр була же. Отут Ча болон да Ким эрэ кыртыран эһэп, ону улааны биһиги кыртырман диибит. Сөп, ото халгыы маннык диэхэ. Тыыннаах олобото силистээх үүнээйини дьаҕыттан быраҕыы хоқтааххын диэн этэллэр. Оччоҕуна туох эрэ үтүөнү дьаҕыттан быраҕаҕын диэн этэллэр эбит. Туманы буллаана уосунан тохсунньу манныгар күнүгэр буолбакка хас да күн ээнник хайы. Осынан даҕаны диэн да. Тыынааҕы быраҕан эмиэ сыһыллайы. Тонук кыжык оннук буолуо хөптө сөпсөһөбүн. Онно чугас дьоҥҥун кытары кыһырсыма, айдаарсыма диэн этэллэр бу тохсунньу манныгы күнүгэр. Биһиги улаана тохсунньу хынньаланарын шөй баайдык эйэтэннэхтик атаратаахпыт. Ди сиркэйини сууйуман диэн этэллэр эбит. Ким даҕаны көрдөстүн, дьиэн иһиттэн туус, килиэп, бэрси охтаахын диэн этэллэр. Маннык бар. Арый кэччэгэй буолабыт те. Арый кэччэгэй буолабыт, онно өссө эбиитин хаччы эмиэ иэстээбэт эбиппит. Туох да бэссибэппит, хаччы да иэстээбэт, биһиэхэ туох тоһо бары манта диэбит. Хөп, аны буллаҕына дьиэҕин хомуйума диэн этэллэр эбит. Манна тон этиэххэ наада, дьиэ хомуйума диэн хим бир хомунаҕын. Ол гынан баран улахан генеральный уборка оҥорбоккун, дьиэҕиттэн үтүөнү дьолу барытын сууйан биһэҕин диэн этэллэр эбит. Улаханнык хомуннаххына. Ошону биһи улан тохсунньу мана күнүгэр хынньанар күн дии, осынан. Хынньалан күнэ. Хынньанар уонна улаҕана тохтуэси. Нук эбит. Аны саҥа дьыллааҕы остуолу кубус кураанахтык хааллары хааллары уһуктааххын. Септе, тоҕо этэргин бу улаҕана биһиги столбут диэн бу биһиги дьиэ дьиэбит иһэ курдук буолар буллаа. Дьиэ чоҕуна бу дьиэбит иһэ кураанах буолуохтаах. Хэп кыыһырар диэн этэллэр, ол иһин тохсунньу маҥнайгы күнүгэр остуол үрдүгэр хаатар кыра туох эрэ маннык кэмпиэттээх иһит курдук туруохтаах. Холобура улаана бу апельсин, фрукт иинэ курдук те. Аха, туох эрэ буортуйбат. Салааттар иһин биллэн турар холодильник угаҕан, онтон буортуйбат туохтара остуолгар хааларыха наада диэн этэллэр. Бу булааны биһиэхэ хас биирдии ыалга хаанчылыгга остуолбут барта баай буолар. Ол иһин булааны баны хас биирдии киһи тутуһан сөп дии. Аны улаана бэйэ таҥаскын тикти хоктааҕа эбиккин өссө бу күн. Атын киһиэхэ этиэххин сөп. Оду бэйэн тикти хоктаахын. Бэйэн бэйэн таҥаскын. Бэйэн бэйэн таҥаскын. Бу эр дьоҥҥо олох сыһана хоп. Аны кыргыттыгар сыһана болааччы. Сөп. Чара күнү тоҕоттор, маннык курдук булан биһиги биттери иһиттибит. Онтон хаажылга тохсунньу маннык күнүгэр манныгы оҥоро хотаахпыт диэн эмиэ иһиттибит. Салгыы булланы билигин күндү көрөөччүлэр эһиэхэ эмиэ сүбэ биэриэхпин баарабыт. Биһиги булланы хас күннэтэ оҥорор малларбытын сыһа оҥорон сылдьар эбиппит. Ону булланы хөптөөхтүк оҥоруохха хөптөн билигин айыллыбытын курдук оҥоруохтаахпыт. Холобура, маны оҥорбут дьоннор маннык токуйдаабыттар диэн. Биһиги булланы хас күнэ оҥорор туохтабытын сыһа оҥорор дьылбыта. Билиҥҥээҥи дьэлэ. Холобура булланы бу согылыха диэн. Коробкаттан оһоллубут, ону буллаҕына боростуой биһиги буллаҕына боростуой баайтык маннык кутабыт дии. Ону буллаҕына маннык токуйдаммыта хэвтэптэ табаарыстар. Кинилэр инник токуйдаабыттар, кинилэр буллаҕына маннык кутун дииллэр эбит. Эс. Аха. Ону буллаҕына билигин буллаҕына доверяй, не проверяй. Аха. Нучалар тахана, онтон бэйэбит кутун көрүөххэ хэп. Сөп, мин холор хаҥа көрөбүн маны. Аха. Сары? Маннык. Кутуктаабыппыт, ха? Онно ула тохтубат тааны маннык билик-билик иин гыммат Билик-билик. Маннык куттахана маннык ыһыллан тоҕуллан хирей марта суох булан хаалар. Отон ха, кыдьык булаачыга маннык куптаҕар иин түһээччэҕэ билик-билик диэбиккэ дылы. Соны иһим миэхэ онно. Антоны кытары шүй болар эбит. Аня дебин, аня дебин. Дээн тупсу, тупсан хаалын диэбит. Бу буланы простой чипсы Оны уланы биһиги астыбыт. Оны хайдах хеччити биһиги. Элигитин угу китте-китте ары соңоромут Оннук буолааччы. Ону улаҕана икки киһиэхэ, үс киһиэхэ, төрү киһиэхэ, уосна элбэх киһиэхэ сииргэ ньыма баар эбит. Маннык ылабыт уонна анныттан булаана маннык токурдук оҥорон биһэбит. Аа, эриэн иһэбит. Күндөйдөөн биһэбит анныттан һэп. Эриэн биһэбит. Үһэ таһарабыт чипситин. Уонна маннык сааһан биэриэххэ. Уран кээһэбит. Уонна улаана үчүгэй баатык маннык. Уран да биһэргэ үчүгэй баайбыт биирэми иһин көрө. Митта? Наһаа үчүгэй эбит. Кини көрө-көрө тохсунньу маннык күнүгэр үчүгэй баатык. Хиннэ хиннэ бут. Онно өбөт болус табыгастаабыт. Биһиги уллан эһиэхэ сүрдээх үчүгэй сүбэлэри биэрдибит. Күннэтэ оҥорор малларбытын хөпкө оҥоруохтаахпытын эһиэхэ көрдөрдүбүт. Онон бу туһалаахтык эһиги бу эппит тохторбутун сүбэлэрбитин аха сүбэлэрбитин ылыныахыт диэн эрдэбит. Оннотон кэлэн иһэр китинче сүрбэ биир хыл эһиэхэ үтүөнү кэлэн эрэ бэлэхтээтин уонна барыгытыгар оҕус курдук кып-кытаана доруобуйаны баҕарыам этэ. Саҥа дьылынан! Саҥа дьылынан! Хайа, быраас буолан хааллым дии. Оҕо сылдьан баҕаһынаам быраас педиатр буолуохпун баҕарар этим ээ. Онтум буолан уһаҥҥа дьылга туолла дии. Уай, олох дьиҥнээх быраас буолбуппун. Быраастар көстүүмнэрин кэтиэхпин наһаа баҕарар этим. Маннык улахан халыҥ медицина энциклопедияларын ааҕыахпын наһаа баҕарар этим. Бу мин баҕа санаабар ровно туохха. Общая врачебная практика по Джону Нобеля. Дьэрэ көрүөххэ эрэ. Барыта киирэр эбит. Основа общей врачебной практики, частые синдромы, инфекционные болезни. Дьэрэ, билигин манна олоромун хата билиэм, быраастар тугу үөрэтэллэрин. Браво. Киир. Мин мин. Кулебем да соһуйан олором. Көрүү бу быраас болан хааллым. Бу сылга баҕа санаам оҕо сылдьан баҕа санаам туолан хаалла. Мин маннык туохтаах кыһалҕалаах Бу бырааһынньыктары быһа аһаатым. Олох эрдэттэн эрдэттэн аһабытым бадан. Тастаакка манныга. Индигирка хиэбитим убаһа этин хиэтим аны ити профсоюзта подарок биэрэннэр шоколадтары сиэнди иһим олох газировка аны быппах буккуйдум. Те бартын бар күн талбытым бартын буккуйдум. Бу ыалдьар. Хайдах гынабыный? Аны ас кэлэ турар бииртэн биир ас буһа турар диэхи курдук. Оо хотоох. Тугу эрэ сүбэлээрэ, тугу эрэ бэһэ түүн уотуйбатым олох эргэсиминэ. Били манна көрүөхпүт бу манна киһигэ бара. Бу манна билин көрүөхпүт. Хаһаҥыттан ыдьары? Тун олох аяқын кыһын туттуоххун. Аны тур, аны тур. Үчүгэй кинилэр кэлэ биттин биир биир Дэ тугу хүбэлиибини. Бу үчүгэй кинигэ бар эбит. Манна көрүөххэ эрэ. Так, ис ыарыытыттан диэммит. Хайыр эбиккин. Мизин фартылааххын да? Оха, туу диспэт. Чэ, мизин фарты аны билигин аптекабыт үлэлиир, аптекабыт үлэлиирэ да буолуо. Рекламара көрөбүн мизин фарты. Ээ, арба тохтоор эмиэрим өйдүүгүн? Мария Николаевна Антонова диэн били эмтээх оттору хомуйар медицина эйгэтин үлэһитэ баар дьэ. Кини миэхэ аха, кини миэхэ ыыппыта һэ. Хайдах курдук бу холобура иһи ис ыарыйдаҕына эмтиэххэ сөбүн туһунан. Көрөххөрө бу ыыппыт. Манна кини бартын сиһилии кэпсиир. Ебин тиринни булur. Эмтаҕынан эмтэммит быдан ордук булur атты. Оннук булаа ди. Саргылаах Саҥа дьыл салаллан кэлбитинэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр. Дьэ, биһиги саха дьонноро сылы быһа кэриэтэ хаһааммыт хаһааспытын минньигэс үтүө астарбытын сандалыбытыгар хостоон дьоммутун күндүлээн аһатар кэммит тиийэн кэллэ. Бу сылдьан оттон кистэл буолбатах киһи сыыһа-халты ордук хоһу аһаан доруобуйатыгар эмиэ эмсэҕэлээһини оҥоруон сөп. Ону туоратар наадатыгар холобур эмтээх оттору туттуохха сөп, үгэс курдук. Уонна аһылыкка калорий диэн баар, иҥэм иҥэмтэтэ. Холобур биир сымыыты тэһэн баран яичница оҥорон сиир буоллахха, кини 110 калорий буолар. Оччоҕуна ону сиэн бараҥҥын эн сүүрбэ мүнүүтэ хаамыахтааххын, эбэтэр алта мүнүүтэ сүүрүөхтээххин. Эбэтэр, холобур, туох биир котлеты кытта килиэп сиир буоллаххына, кини калория 350 буолар. Ону ону ороскуоттуурга биир чаас устата, чаастан кыратык ордук хаамыахтааххын уонна сүүрбэ мүнүүтэ буоллаҕына сүүрүөххэ сөп. Оннук калорийдаах холобур 100 грамм туорду иһиир буоллаххына, кини эмиэ калория 350-ҥа тэҥнэһэр. Оччоҕуна маны сиэн баран киһи эмиэ биир чаас курдук хаамыахтаах уонна сүүрбэ мүнүүтэ курдук сүүрүөхтээх. Оттон биллэрин курдук саамай кыра калорийдаахтар ити оҕуруот астара, отоннор, фрукталар буолаллар. Ол курдук холобур яблоканы, биир яблоканы сиэтэххинэ 100 калорийга тэҥнэһэр. Ону сиэн бараҥҥын эн 14 мүнүүтэ хаамыахха сөп уонна 5 мүнүүтэ сүүрэҕин. Дьэ итинник оттон аһылыгы көрүнэн аһыы сасыахха наада. Он таһынан дьэ холобур ордук хоһо аһаан кээспит буоллахпытына биһиги оппутун оппутунан көмөлөһүннэрэбит. Бессмертник песчаный диэн от баар. Бу биһиэхэ Саха сиригэр үүнэр. Кини буоллаҕына бэйэтин састаабынан наһаа баай плавоноидтар, кумариннар, сымала, сымала кислотата, аскорбиновай кислота, ити тимир эҥин онтон да атын элбэх микро-макро элемент, элеменнэр диэн эттиктэр бааллар. Ону же бу маны биир столовай ложканы ылабыт. Биир столовай ложканы ылан баран, бу маннык ылан баран биир стакан оргуйбутун ууннан бу тиэрмэспитигэр кутабыт. Тиэрмэскэ кутан бараммыт саба кутан итии ууннан 30 мүнүүтэ туруорабыт бу тиэрмэспитигэр. 30 мүнүүтэ туруорабыт, онтон хаппаҕын чаас аҥаара ааспытын кэннэ ылан кэбиһэбит. Ол ылан баран өссө 10 мүнүүтэ сойутабыт. 10 мүнүүтэ сойуппуппут кэннэ дьэ бу маннык 200 граммнаах суурадаһын таххан кэлэр. Оччоҕуна буоллаҕына биһиги маны үс өлүү көллөрэбит. Үс өлүү көллөрөн баран биир өлүүтүн бу үс өлүү көллөрөн баран биир өлүүтүн аһыах иннигэр 10-15 мүнүүтэ иһэбит. Онон аны туран оту истэххинэ үс күнүнэн нэдиэлэннэн кини дьайар күүһэ биллибэт. Кинини сүүрбэ күн иһиэхтээххин. Ити нуорма быһыытынан сүүрбэ күн иһэн бараҥҥын дьэ оччоҕуна кини били дьайыылара мунньуллар кини дьайыыта мунньуллар суолталаах. Ол мунньуллан дьэ организмҥын үчүгэйдик чөлүгэр түһэрэн киирэн барар. Бу бессмертник песчаный диэн оту киһи икки ый тохтообокко иһиэрбэт. Холобур ити олоҕуран хаалбыт быар ыарыылаах, ноор ыарыылаах, саахарнай диабеттаах дьоннорго наһаа туһалаах үчүгэй баҕайы от уонна кини дьаата суох. Онон улахан маннык бобуута диэн суох. Оттон ыарахан ийэ буолаары сылдьар дьоннор туттунуохтарын сөп уонна барыта үчүгэй. Тускутугар туһаныҥ. Кырдьык үчүгэй баҕайы эбит. Үчүгэй баҕайы туһалаах баҕайы кэпсээтэ дии. Хата аптекаттан туора Эм ылыам, эм ылыам оннугар дии. Сахалыы-махалыы эмтээх отторунан эмтэммит ордук дии санаатым. Оннук ээ. Онно худургу. Оннук аа. Это Женя, оҕо хаас диэбиккэ дылы мин эйигин көрөн баран, халааттаахын көрөн баран биир тугу өйдөөн кэллим дии. Кыра сылдьаммыт куурусалаах этибит. Эбээбитигэр куурусалаах этэ, ону тирбэ сымыыттарын барытын биһи хомуйар этибит. Онно буолана дьэ биирдэ туох көрдүм. Баран иһэн биллэрии көрдүм, кып-кыра буоллаҕа дии. Биллэрии көрдүм, аны принимаем анализ на яйцеглист диэн. Аны мин яйцо диэни яйцо диэн сымыт диэн атаам диэн. Ону тиийэн бараммын сүүрэн эбээлэрим куурусаларын сымыытын ыллым уонна сүүрэн туохха бардым. Туһалааҕы оҥоро сатыыбын булаа, ибатта. Оннук булаа. Тиийэн бараммын балыыһаҕа тиийдим. Оны тиийэн бараммын анализпын аҕаллым диэтим. Оны быраса соһуйдулар. Уу, барыгытын арайын аҕалдын дуо диэтилэр. Барыларын кэннинниибин, кэнниэ тутан турабын. Оны көдөрөр дииллэр. Оны ылан бараммын сымыыты көдөрөбүн буллаҕа. Оо, дьэ. Бу бары уҥа олох күлэ-күлэ хаталлар бар. Оны бары быраастарын ылдылар, бары дьэ, бары төгүрүйэн тураннар күллэр аҕай. Оны билигин даҕаны анекдот курдук кэсииллэр оны. Оны кып-кырабын, оны кыһаллыы дьүһүнэ буллай. Барахсан хайа татаан туора туһалааҕа оҥоро татаан кимнээҕи эбээбэр эппэккэ бэйэм уруттааммын диэбит кэлин. Наһаа көрүдьүөскэ. Кэпсээн буолбут дии. Аты төһө үчүгэй быраһына үлэлиир? Ото бу бүгүн бастакы күнүм быһалаахчы. Эн бастакы пациент буолбут. Наһаа үчүгэй эбит. Хата туһалаах паайа миэхэ үбэлэри биэрдин дии. Мантала дьэ арыы ааспын кыччатыым, оннуттан Оттоох, эмтээх отторунан эмтэнэр. Николай, аһары аһыы олорор эмиэ куһаҕан буллаҕа. Хайан да хамсаныахха наада, эрчилиилэри уонна оҥоруохха наада. Күндү көрөөччүлэр, дьэ биһиги олус элбэҕи биллибит, көрдүбүт, онон төһө даҕаны бырааһынньыктар буоллаллар, биһиги хамсаныахпытын наада эбит, онон доруобуйабытын көрүнүөххэ наада эбит, биһиги олорумуохпутун наада эбит. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу саргылаах саҥа дьыл сынньалаҥнарыгар эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаалыгар биэриилэрин көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Манна ас астааһына, ырыа-тойук, иллэҥ кэмҥэ араас киинэлэр баар буолуохтара. Онон биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Өссө төгүл Саҥа дьылынан! Саҥа дьылынан! Георгий МБК хадара сирдээх уоттаах дьоннор курдугуттан бу үлэлээбит хамсааппыт олорбуппут ыраатта курдук тиэ хаһыс эрэ ыла булла. Оттоннук сэһэн сири биэриибит оттон хас да хылын таха турар, онуттан Ол сирбит өссө ыалдьыттардаах, элбэх баҕайыха. Ити биир кэмҥэ неделяҕа кита таха дьиппити. Оннук баара. Аха, онно дьэ били хадара хаһаайыннар хаһаастаах айан буолалларын курдук биһиэрдэ устан баран били туохтаан өр хоҕус игин кэмҥэ дьон туларбытын таһааран оҥорон таһаарар этибит онтон булан иккитэ буолбутугар дьэ хаһаастарбыт түргэн бади бүтэн хаалар иһин буола сылдьыбыттара. Ото билим ула төттөрүтүн хата бу билин пандемия кэмигэр наһаа көмөлөстө батта холобур дьэ хаһаастарбыт холобур кэмигэр таһаараммыт. Ди. Онон биһи көрөөччүлэрбитин суохтаппатыбыт дии санаатыбыт. Ото бу бүгүн хаҥа дьыллааҕы биэригэ хайдары эн бола мин ыалдьытым курдук буолан хаалбыккын. А то маннык маннык шүбадыгы худуоһунньук шүбадыгы оҥорбут. Туох туох эрэ туһунан кэпсииги тигин диэн курдук онон дьэ кыдьык бу уһун өрөбүлгэ дьэ тугунан дьарыктаныан хөбүй диэн эн тугу кинилэргэ көрөөччүлэрбитигэр хөбөлөөрү кэлэн олорор этибиний. А сөп кыдьык бу наһаа үчүгэй күннэр дьиэ холор хаҥа дьыл хаҕаланыыта киһи барыта хайдар олох долгуйар, сүргэтэ көтөҕүллэр, үөрэр. Онон биллэн турар бу бырааһынньыгы киһи доҕотторун кытта эбэтэр аймахтарын кытта көрсөр. Оттон маны сэргэ киһи өссө бүөмнээн олорон, дьиэтигэр олорон телевизоры да көрөн эмиэ хынньаныан сөп буллаҕа дии. Отаһаамай бастакы нүөмэрдээх хынньалан көрүҥэ буоллаҕа. Оннук дии. Онон дьиттэн холобур мин бу көрөөччүлэргэ сүбэлиэм этеттэн холобур ханнык киинэлэри өрөбүллэргэ бу хаҥа дьыллааҕы уһун өрөбүллэргэ киһи көрүөн сөбүн холобур этиэхпин сөп. Чэ бэйэм хөбүлүүр киинэлэрбин диэн хэп да. Эн ханнык киинэни көрөҕүн диэн. Чэ хаҥа дьыл буолла даҕаны миэхэ биллэн турар бу Россия олохтоохторо барыттан хаамай хөбүлээн көрөр киинэт билэн турар «Ирония судьбы» или «С легким паром» диэн Эльдар Рязанов кинете болар буллаҕа. Хөбүлээбэтаҕыҥ дэһин көрөр. Оннук оннук сөп да. Онуттан онуттан бары олох дьиэ кэргэнинэн бүөмнээн көрүҥ. Мин оҕо сылдьаммын холобур Гайдай киинэлэрин наһаа сөбүлүүр этим сөп. Били Никулиннар, Вициннар, Моргунов наһаа үчүгэй буолар этэ дии. Онтон били арыйда өйбүн тупуппун кэннэ көрбүтүм арай Рязанов киинэлэрэ били хайда эрэ били нуучалыы таха тонкай юмордаах хайда эрэ ис-иһигэр тылыгар киирдэххэ наһаа үчүгэй интэриэһинэй баҕа хаалар. Вот. Уонна бу ирония судьбы кинини мин холобур туоха көрөбүн бу хаҥа дьыл буолар күнүгэр уонна харсыҥыгар били туохтууллар дьэ хатылыллар дьэ ону эмиэ көрөбүн. Наһаа өбүлүүбүн. Уонна хас биирдии Хылаайы да уонна. Хылаайы. Уонна өбүлүүгэ кинилэр көрөллөрүн, истэллэрин, маны харахтар маны көрүөхтэ диэн Хаҥаттан хаҥанарыйан иһэҕин. Онну кутахата наһаа үчүгэй хөбүлүүбүн оло. Орохторун нойсус билэр да буоларбын мин бир хөбүлээн көрөбүн. Хайта уонна бу киинэ холобур интэриэһинэй дьиктитэ диэн манна Андрей Мягков оонньуур уонна Барбара Брыльска, Польша актрисата. Хайаттон бу киинэҕэ кини хайыыр этэй? Учуутал оруолун толорор. Манна буоллаҕына холобур кини хаҥатын Валентина Талызина хаҥарар нуччалыы ырыатын Алла Пугачева ыллыыр. Оттон Барбара Брыльска көннөрү айаҕын эрэ атар курдук дьиҥэр буоллаҕа. Дьэ кистэлиҥ этэн кэбистим буолар. Туохтан хомуллубут образ буолар. Ону олох мин кэнники холобур улаатан баран биллэҕин дии. Урут олох оннук эрэ булдии санаабаккын. Наһаа дьиҥнээх этэ билин. Онноор билин этэн кэбиспиппиттэн хайдар эмиэ дьон тугун алдьаттым быһалаах диэн аатын били өйдөбүлүн. Күндү көрөөччүлэр киинэлэр кистэлэҥнэрин Георгий Белостоптан өссө элбэҕи билэн иһиэххэ сөп буолла дии. Онуттан бэйэм хөбүлээн көрөр историям Золушка. Золушка. Эти 1904 сыллаахха уһуллар хэрии кэмигэр. Уонна экраҥҥа төрдүн хетте халлааха тахсар. Билигин да көрөҕүн. Билигин да көрөр. Ха билигин өссө бу аҕыйах халлааҕыта өссө өҥнөөх оҥорбуттара. Онтуктара өссө хаҥа тыыннаммыт курдук. Наһаа үчүгэй. То бу манна буоллаҕына биһи хөбүлүүр артыыстарбыт оонньууллар. Аҥардас Фаина Георгиевна Раневская. Хепте народный артистка. Аны туран булаана сценарийын буллаҕына дьэ бу еврей суруйааччы Евгений Шварц суруйар. Бу киһи буоллаҕына аны ити ахтыыларга инааҕа бинэ наһаа кыыһырымтаҕай эбит. Кини сценарийын сыыһа саҥардахтарына олох кыыһырар эбит. Онтон Раневскаяҕа буоллаҕына күөх уоту туттаран кэбиспит. Онто бэйэтэ ай-ай барар. Онто була ола ай-ай ол хайдата курдук билигин биһиги афоризм оҥостоммут холобур туттабыт үчүгэй киинэ олох үрдэ инеми көрүҥ оҕо хааскатыгар төннүөххүт диэн сүбэлиибин. Төһө даҕаны иһин кэм аастар ити киинэлэр олох суохтара хүппэччи суолталара. Наһаа үчүгэй. Билигин холобур атын көлүөнэ кэллэҕэ дии. Олор эмиэ сөбүлээн көрөллөр. Сөп, онуттан биллэн турар бэйэбит сахабыт киинэтиттэн, сахабыт киинэтиттэн бу хаҥа дьыллааҕы кииннэргэ мин сөбүлүүбүн. Роман Дорофеев устубут «Кыһын тымныы эрээри дьоллоох дьоҥҥо ичигэс» диэн. Бу наһаа үчүгэй комедия. Роман Дорофеев туох комедияларын наһаа үчүгэйдик устар. Киһи сүргэтэ көтөҕүллэр, онон олох киһи дьоллоох курдук булан таххар киинэни. Онно то сахалыы киинэлэрбитин наһаа сөбүлүүбүт гынан баран мин бу киинэни олох аһара сөбүлүүбүн. Онуттан күндү көрөөччү сөбүлүүбүт дьэ бөрөбүллэргэ дьэ ити киинэлэри көрүҥ диэн. Сөп, онтон дьэ Сайа эн туу кэпсиигин дьэ бу быйыл туох арыйыыны оҥордуҥ эйиэхэ туох быһыл хайдах ааһан эрэр айар үлэҕэр? Оо, дьэ олох дьиҥэ бу биһиэхэ хоруйааччыларга анаммыт курдук сыл кэлэн ааһан эрэр дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, били хосторбутугар хаайдылар, оннон тон киһи били дьэ айар үлэтэ улахан үлэлэргэ ылсар туоҕуҥ тосхойон биэрдэ. Туох диэн былатын иллэҥ кэмҥэ ааҕартан ордук үтүө дьарык туох баар буолуоҕай киһи билиитин көрүүтүн кэҥэтэригэр диэн. Онон былаана мин Табэйэн бу аахпыт элбэх кинигэлэрбиттэн табин үксүн бийити киинэҥин оҥорор буоламынан оны кытта сыһыаннаах кинигэлэри үксүн ааҕан туораатым тоодьутаххына ол аахпатаххынан киинэни кыайан оҥорбоккун быллаадьыбат ону мин былаана бу Сталинград хэриитин туһунан туох баар барытын ааҕан көрөрү көрөн диэн курдук аһаа ити оһуор үҥкүүтүн туһунан биэриэҥ оҥороору Ангелина Лукина докторскай үлэтин хабаччы халыҥ кинигэтин барытын ааҕан диэн иҥинчэһэп уонна олтон быыһыгар бу Арсен Томскай кинигэтин бу Драйвер от Якутска до Кремниевой долины диэн маны мин электронная эмиэ баар бу бэйэтин туогар инстаграмгар киирдэ хабарта ыйылла сылдьар ону хас биирдии хака Оннонтон ордук эдэр ыччат ааҕан баҕарабын. Онон күндү көрөөччүлэрим дьэ манна ыччаты салайыҥ уонна бу кини холобуругар бэйэтин ис сүрэҕиттэн наһаа үчүгэйдик кэпсиир олоҕун бу биһиги кытта тэбис тэҥҥэ халгынынан тыына сылдьар тэҥ олоххо олорон баран хайдах курдук аан дойдуга киһи биллэр уоннонтон олоҕун бэйэтэ илиитэ муоһулаан илдьэ барарга тиийиэххэ сөбүн бу ыччакка бу кини холобурунан диэн бэйэтэ бу кинигэни таһаарбытын наһаа сөбүлээтим. Онон билигин кырдьык историябытыгар олох кэрэхсэбил улаатта дибатта. Аха дьэ биһи хантан кэлбиппитий, кимнээхпитий, туохпутуй, хайдах буолбутай, ол хаҕана туох этэй диэн аны бала хуруйааччылар бэйэлэрэ онно уус-уран дьоҕурдарынан ол харахтарынан көрөн эми бэйэлэрэ бу историяны эми бэйэлэрин өттүнэн көрөн хуруйар били тохтуур деген түгэннэрэ бар. Онно была бу Иван Андросов айанньыт диэн киһи тумаҥҥа симэлийбиттэр диэн бу эми тыгын кэмнээҕи туһунан бэйэтэ сэһэн хуруйан саҥалыы маннык көрүүнү эмиэ туохтуур. Бу бичик кинигэ Аха, бичик кинигэ кыһатыгар тахсыбыта. Онон бу хыта тура ааҕарга наһаа үчүгэй. Уоннан бу атын история кинигэлэрин кытта эмиэ маннык тэҥнии тутаан иҥэн мөккүөр искэр Бичик кинигэ кыһата эмиэ бу араас кинигэлэри таһаарарыттан холобур бу биһиги хаастыылар ностальгия ахтылҕан туогар долгунугар кустарыахпытын баҕарар буоллахпыт дии хаҥа дьыл уһун түүннэригэр киэһэлэригэр оннунтан бу хапсыһыы диэн дьэ биһиги тустууктар бу хайдах курдук саха омугун өрө көтүтэн бу ааппытын хуорбутун үрдэтэ сылдьыбыт кэмнэрин ханаан онон ол хаҕанааҥы бэйэбит эдэр хааспытын ханаан ааҕарбытыгар Егор Немохов хапсыһыытын хос таһаардылар. Онон бу наһаа үчүгэй олох. Диэн онон биллэн турар туоҕу бэчээти хурунааллары хақалыыны ааҕыҥ уонна хурутуҥ диэхпин баҕарабын. Онон туох буолла диэн. Эн бэйэҥ ханнык кинигэни арбада аахтыҥ? Манна идэбинэн ыйыппатахпын хатаммат курдук. Сэ, мин билигин эмиэ сахалыы кинигэлэри холобур ити билигин бу өрөбүллэ хаҕылына тугу аахтым. Холобур ити Тыгын Дархан киинэ наһаа көһүннэ ди. Иннигинэ били хадары урут оскуолатааҕы да аахпытын умнулла быһыытыйда быһылаах. Оны хада бин киинини кытта тэҥниэххин баҕараҕын иннигин оттон Далан Тыгын Дархан диэн Онто ити киинэ тахсыбытыттан кырдьыга тэбин ди. Туохпутугар ааспыт олохпутугар кэрэхсэбилэ олус улаатта. Онон туохтуллар били сырсаһыдьан ааҕар буллар. Онон туох диэн ааҕар дьоҥҥо били биһи национальнай библиотекабыт олус үчүгэйдик үлэлии олорор. Бу хаайтарыы кэмигэр дьэ кинилэр олох улахан суолу тобулан, дьону эргени бээлергер тардар курдук үлэни хамнаһы күөдьүттэн олороллор. Холор манна 455 855 ден колл-центрга эрийдиҥ даҕаны дьонно эйиэхэ тустаах библиотекары кытта булан береллер. Бу эйгенери кытта үлэлэһэр. Аны боллаҕына туох ханнык кинигени ааҕыаххын баҕараган диэн холбоно манна ол библиотекарың эйиэхэ бу маннык хаҥа кэлбит кинигэлэри эбэтэр эйигин бу ханныгары хайысхаҕа кэрэхсиир буоллаххына ол кинигэлэр булан ылан эйиэхэ маннык көрдөрөр. Онон биллэн турар урут була бу куоракка олорор дьон туханар этип буоллаа ди. Онтон билигин бу электронная библиотека болан хаалла инньэ же туох бар аан дойду киһитэ даҕаны бу кинилэр өҥөлөрүнэн туханар. Онон республикары болбакка ди. Национальная библиотека сайтыгар киирэҥҥит хайаан даҕаны онно бэлиэтэнин, оны бэлиэтэнэн аастаххытына Литрес тем бу дойдурдунан үлэлиир улахан ресурс, улахан жабай библиотекаҕа босхо киирэр буолаҕыт. Онон жити биһиги национальный библиотекабыт үлэһиттеригэр, халалтатыгар, онно жабаһаҥын толкую инники киллэрэн иһэр дьонугар мин улахан махталлаахпын. Же саха дьоно олох кинигэбит о жол кинигэ хуаға хантан булан ааҕабын иин диэн буолбакка, бетер була бу ханныгара өттүгэр жабаһайдыахтаахпын, манна билибин хаҥатыахтаахпын, ону же бу библиотека хабыылаах онно биһиги туохпутугар библиотека бутар оннук кинигэ хуоҕаҥын диир билигин кыаххыт суох. Национальный библиотека сайтыгар бэлиэтэнэҕит ааһаҕыт онно барыта үчүгэй баадьык хурулла сылдьар эбэтэр быһа төлүппүөннэригэр таҕыстахытына нуучалыы хахалыы эһиэхэ үчүгэй баадьык быһааран биэрэллэр хайдах киирэри уонтон туох баар алыптаах аан дойдуну арыйан биэрэр курдуктар. Онно чордуон тыһынча бу документ барыта туохтанан электроннай көрүҥүнэн бар. Онон былайан дьиэҕэр олороҥҥун национальный библиотекаҕа хахаһирин киэнигэр киирэн күлэйдэн тахаҕын өссө халгы онно ол улахан Россия библиотекатыгар киирэҕин. Онон тугу барытын булан ааҕыаххын хөп. Туох биһиги бу культура тэрилтэлэрэ үчүгэй баайдык итинник бээлэрин үлэлэрин уларыта тутах хоннор. Онон ити тугуйан көрөҕүн да Инстаграмҥа библиотекалар түннүктэрин. Ато көрөн, аха көрөн. Аха, онно наһаа үчүгэйдик ити тыа сирин библиотекалар үчүгэйдик үлэлиир буолулар диэмин онно хайдара маннык кэрэйдим олох. Үчүгэй баайдык киһи билбэтэҕин кинилэр бу кырдьык билиини тарҕатааччы тэрилтэ быһыытынан. Дьон оннук күндү көрөөччүлэр олох тэһийбэккэ эҥин дьа тугу гынар суох эҥин диэбит курдук муннугу кэйэр кыах хуох аныгы үйэҕэ. Тугу барытын киһи гынар, сайдар, билэр кыахтаах. Онон же күндү көрөөччүлэр битиэр эһиэхэ сөтөгүл бырааһынньыгынан эҕэрдэбитин ыытабыт. Онуттан эһиги сэһэн сиргит куруук ыалдьыттаах буоллун. Онуттан өрүү этер эһиэхэ баҕа ханаабытын этэбит. Сэһэн сире биэриини сэргээн, сэҥээрэн көрөргүтүгэр ыҥыра Өссө хаалабыт. биир умнубуппун, хэп. Холобур туох буолла же. Келер хылы даган онтон наха үчүгэйдик билүү үчүп байыл кэлиэ диэн баҕарбыппыт иһин һэм бир оннук буолбата буолуо, онон күүстээх хана барбытыгар һэм бир ирдэнэр. Онон томаннык биир хоһоону этэбин да. Наһаа үчүгэй. Биһиги булана аан дойдурдунан элбэх норуоттар бааллар. Халлааны таҥара курдук ыйын көрөллөр. Огунан бу хахаларга эрэ чолбон хулуху тахсан кердериңин күстэ хана бар этэ хепте. Бу ол улуу кудаң санагалан олоробун арбадаганы. Аха онон бу маннык улуу кудаҥса хайдах кыммытай ыарахан кэмнерге һэм бир норуотун дойдутун туһугар киһи ханамматын кыттахан оҥоройдьубутанан дьэ туохтен чолбон сулус уотун кердер модун санаа тугун билэр туруу саха кимийдэтэр улуу үйэ кимен иһэр ырыа буолан ыра санаа ыраах бардын эрчим буолан төлө мөҥөн эрэл үөскэ эрдиннин. Күндү сахам сирин дьонун саҥа үүммүт дьылынан эҕэрдэлиибин. Кэтэһиилээх уһун өрөбүллэрбитин дьиэ кэргэммитин кытта, оҕолорбутун кытта туһалаахтык атаарыаххайын. Оҕолор, кэлин эрэ. Саҥа оонньуу атласпытын кэлэн оонньуоххайын. Чэрэ. Маны бу оонньууну билэҕин? Билбэххин да? Анжелика билэҕин да? Аха. Билигин бу мантан биһиги биирдии бу мууһу, муус, пингвин мууһу тутан турар, биирдии мууһу таһааран иһэбит сэ. Ким суулларбыт, ол баҕа санааны толорор. Бу оонньуубут башня диэн ааттаах. Английскайдыы Дженга диэн. Хэп. Чэрэ, билигин ким саҕалыыр? Кыра киһиттэн Сементан саҕалыах. Чэрэ, Семен таһаар биир мууста. Сууллары хуохтаахын, хэп. Сууллардын эрэ икки баҕа санааны толороҕун. Хантан ылаҕыный? Дьэрэ, ким кыайар бити буолла? Хаамый ыарахан иһиттэн ыланар. Хэрин, хэрин, хэрин. Үөһэ дьиккиттэн ылаҕын. Бу бастаан, бастаан чэпчэки иһэ сиртэн ыл, хэп. Дьэ, молодец. Хух, ылан манна уран иһэҕин. Манна уран иһэҕин. Аха, чэрэ, Анжелика. Уже түһээри гынна. Ой, мамочки. Чэрэ, мин, мин мантан ылабын. Или олох ортотуттан эрэ ылыахтаах. Үөһэттэн ылбаппын дьэ. Чоҕуна мантан ылан көрүөххэ. Ой, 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 хамсыыр дьэ. Так, мантан ылабытый, маны таһаарын көрөбүт да. Баҕа хана толорор буоллум быһылааҕарааһа. Ой, дьэ, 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 дьэ. Кэлиэх курдук. О, ыллым. Чэрэ, Семен. Көрүөххэ. Ой, башнябыт суллаары гыммыт. Ага, молодец. Чэрэ. Түһэрэ кыра халла быһылаах олох. Дьэ миэхэ баҕа санаа толоттораары гынныгыт. Хантан ылабын? Мааннан көрөбүн да. Эй, бу хаамый түгэх баары. Ой. Мама хотторон баҕарбахыт да? Уу, дьэрэссе. Бу биир кэлиэх курдук турар. Көмөлөһөбүн эйиэхэ. Аха, чэрэн ылан көр. Наоборот, барын испер булуохтаах да. Ох, суллу хуохтаах. О, молодец, ох, аха. Чэрэ, Анжелика очерете кэлдэ. Хата үрдээн турар эпчи. Билбэтим. Бу маны. Чоҕуна. Бу маны лыаххана дебит чоҕуна түгэхтэ. Ким баҕа санаа толорор эбит. Мин наһаа үчүгэй баҕа санаалаахпын. Аны толорордук буоллар. Ой, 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 ыллаары гынна. Сууллар буолла. Чэрэ. Ой, ой, ой. Түспэтэ же. Хайа. Дьэрэ, олох нэһиилэ турар. Муспут уллан-уллан кытчаан кытчаан. Аҕыйаан, аҕыйаан иһэр. Дөрө. Ой. Бахай! Коттардым же. Чere, оҕолорум баҕа санааларын толорор буоллаҕым же. Туох баҕа санаалааххытый, Анжелика? Мин баҕа санаам хөбүлүүр чизкейкпин иһиэхпин баҕарабын. Аны буһаран. Ээ, буһаран буоллаҕа дьэ үөрүүнү кытта. Наһаа үчүгэй баҕа санаа. Мин мама сылары барам просто. Чукую. Ой, мама, сыданыр күчүгей. Чэрэ оҕолор, мин эһиги баҕа санааҕытын толоруоҕум, аны мин баҕа санаабын эмиэ толоруоххайын сөп. Билигин бу бенгальский уоту уматыаххайын уонна уһуйааҥҥа сылдьыбыт ырыабытын В лесу родилась елочка диэн ырыаны ыллыахпыт сөп. Чэрэ. Тут Семен ай. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. Саҥа дьылынан эҕэрдэ барыгытыгар! Дьэ, хахабы сирин олохтоохторо дорооболорун, ол курдук ытан номнуо бүгүн тохсунньу төрдүс күнэ. Праздниктарбыт бүтүн эрэллэр, онно то көрдөхпүнэ хаддары барытар хадыр кэтирээбит диин курдук күтү. Онто көһүннэ холох бурушта будай ди. Чэ, наһаа кыратык наһаа аһы-ыһыта ниин бүтүөххэ билиим булаана кыратык бу мээнэҕэ залга сылдьыбаппын. Кыратык буллаҕына өскүтүн эн хэп бу олоҕун тухары дьарыктаныаххын баҕарбытын эрээри туох эрэ мэһэйдиир холобур сүрэх дьиигии туох эрэ үлэҕиттэн бириэмэ суох эбэтэр ким эрэ дьоҥҥор барыаххын наада хайыаххын наада быйыл булааны буолбаккара быйыл хайдах эрэ бары дьарыктан хаалар. Онон эһиэхэ кылгастык аҕыйах основной үс төрт көрүҥү көрдөрүөм. Дьэр ол курдук хэп уопсай күүһү дьарыктыырга үс сүрүннүүр ньыма бар. Бастакы ньыманы көрдөрүөххүн бааран бу улдаанаттан ньуччалыыта приседание диэн, ол аты туманнык чохчос гыныахтааххын, хахылыахтааххын. Бу улдаана манна биллэн турар киһи бартын өйдүөхтээх, холур маннык ылаҕын, онно ортотуттан сүгүөхтээххин сөп. Маннык арый тэйэбит, тэйэн бараҥҥын эбэһээт манна сискин онно атаххын тутуохтааххын. Холобура буллаҕына атаҕын тобугун буллаҕына бу эн атаҕын иннигиттэн тарбаххыттан маннык иннигэр барыахтаах. Хайата даҕаны барта биир уровень барыахтаах. Холобура маннык курдук. Бу маннык курдук барар. Олох сүүс барыһан олорбоппут, маннык олорбоппут, бу сыыһа болар, бу улаана сүһүөххүн то иҥииргин бартын алдьатар. Ол иһин булаан арый бу 90 градустан түстэрээр 90 градус тутаһатыгыт эп. Онно тобукпут атахпыт инниттэн дахха охтаах. Онно турабыт. Шуп. Шуп. Маннык курдук ньыманнан холобура хаҥырдыы хаҕылыы буллаххына бу миэхэ бар ыйааһын баара оһоҕо хас 30 киилэ буолар. Бу 30 киилэнэн холобура күҥҥэ хастыты уоннуута үс поход ин оҥордоххуна холобура хөрүү хөп буолар. Онно хаасыныгар маннык көнө оҥолон бараҥын хаама ханжаҕан диир. Маннык гына хаама ханжаҕан хатаан тобуккут эргиппат буолаҕын. Бу ата приседание улаана основной база буолар. Бу базаны оҥордоххуна атаҕын күүһүрбэккэ сиһин күүһүрэр, сиһин күүһүрдээн атаҕын күүһүрэр, онно киэн батыһыннаран уопсай бэйэҕин күүстээх курдук харанаҕын. Аллаһаҕа дьылкайда хастар эрэ битиэх хараада. Бу лин иккис сүрүннүүр биһиги туохпут эчиллиибит буолар становой тяга диэн. Бу уллаҕана эмиэ манна атахпыт үллиир, манна сиспит үллиир, манна кыратык бу илиибит санныбыт. Онно тор киһи биһиэхэ тренербит этилэрин курдук эн өскөтүн становой онно президент үчүгэй буллаҕына эн киһи быһыытынан күүстээх булаҕын. Онон буллаҕына бу хас биирдии президент буолан становой тяга буолан бэйэбэлэрин эккирэтэр. Бу ыарахан көрүҥ, манна булаана хайдах оҥороллорун баһаархын бааран. Илиибит булаана бу хэп на ширине плеч сылдьар. Холобур бу тобукпутугар арый маннык чугаһатабыт. Онно сиспит көбүс көнө буолуохтаах маннык. Хэп көбүс көнө буолуохтаах. Маннык киин тардыбаппыт, хайатар даҕаны ти барта сыыһа буолар. Маннык тардыахтаах. Ол турдубут, онно чай диэтэхтэринэ холобур бу бу барыахтаах. Бу сотон аттынан ааһардаҕын тобуккар ылып тиийэн маннык тардаах. Бу маннык киин гыммаппыт. Бу эмиэ сиспитигэр оххор, ол иһин була олох көбүс көнө туттара буолуохтаах. Хэп 90 градус. Онотон үһүс сүрүннүүр биһиги эчили буолар булаана бу жим лежа диэн бу простой наклонный скамья бута простой классический жим лежа диэн буолар. Бу буллаҕына киһи үксүн түөһүгэр үлэлиир үлэлэтэр туох буолар көрүҥ булар. Эппитим курдук үс основной база бар. Холой пауэрлифтинг диэн көрүҥ бар. Онно буллаҕына бу үһү оҥордоххуна киһи оттон бэйэтин эр киһи быһыытынан күүстээхтик саанар. Тәрі қайда қоңғылар иде бу. Бу ваны уллағына манны кәп, ән қолы бу икки лапағын бәтер сыһара тигин. Онна уллағына олох үшөйдік сыстықта скамьяға. Онна бу ванан бу арттақ буқта. Манан илим мен олох бу агуйдук қайдақ бар кирер. Қайда бар булахыня кирер. Не буқтақ, онна бу биһиги таспыт эме хыстан хатыр буқтас скамья утер. Илибитин буллағына эме ханныбыт тугунан лыбыт, эбетер буанан сураханнақ болыр. Грифпыт ол сураханын быһыгар урабыт. Онна оннук үшөө байдык өрі тыгынан бараммыт баста көтөҕөн көрөбүт, тоқпутун, грифпутун көтөҕөбүт. Маннык барда онна буллаҕана хайдах кынабыт диye. Бытааннык түһэребит, бытааннык түһэребит, онна мантан түштаҕана маннык күүскэ эмиске тахарыктаах. Маннык хөк барыктаах. Көдөрөбүн. Жер ол кудук бу үс көрүңү, бу үс энни маннан эһеге жактын хатын хеп, эрэре бу вандыкатын улан нарды нарды улан хеп, холовра улан эн бир присеттир күнгер жим лёжон орохон хеп, уну тоосынан бу атаган, онна түйүн иккердегер бар бычыныран таханан бу бицепс, трицепс, пресс хашидырхан хеп. Онтон эти бир күн өрүгүн, онна холобура бу эрэдää келен баранган становой тягын орон. Становой тяга оңорор күнгер, эн буланы бу гиперстензия сискин хашидыр бар, онун таханан бу көксү, сис, Онна бу кынатын бу тугунсаннын жар бычыннаргын жартыргын онума жак мара. Ол ата эн неделяга үстө хартакана сөрүсөп болар. Онна буллагана эскүтүнен хааннагана жерик буллагана. Яха сүбөгү бере хумарон бу залгы үч күн жан неделяга онна битех күнгер бараңын харска тяган жияр келен. Бири хиджан караган онна о ата бириге эн төт харска онуктакан. Ол төт харскаган кэлин биле икки сыйга холо жартына барыхан багарын хова хүрага жене битер туқаратын хинге барыхан багары ачана галереяган арыяган харскарын караган онна техин хин шуол финни дие курдук онна халгы эси шүй боларгын хинги залгорат. Анан күндү көрәчилер быйыл оғыз сылы болды, ол курдук оғыз курдук здоровый болуха, оғыз курдук өһөс болуха дене хенең рехумара. Нәнең трибинге болла Борислав Степанов. Мақта. Жестко арханавит. Техин хин шуол финни дие курдук онна халгы эси шүй боларгын хинги залгорат. Саргылаах саҥа дьылынан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр компания Саха сатаабатаҕа суох биэриитин көрөҕүт. Биэрии ыытааччылара мин Софья Наумова уонна Айта Константинова эһигини үүммүт саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу сыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны биһиэхэ ураты буолла. Хас биирдиибит дьиэҕэ олорон үлэлээтибит, үөрэннибит, онон дьиэбитигэр олороммут. Ким эрэ талаана арылынна, ураты дьарык булла уонна саҥаҕа, сонуҥҥа үөрэннэ. Айта бу күн биһиги кимнээххэ даҕаны ыалдьыттыы барбаппыт, ол оннутугар хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ баар малынан туһалаах пуфик оҥорон көрдөрүөхпүт. Онуоха биһиги каналбыт хар сарсыардаайы аһаҕас эфирга ураты дьарыктаах, саха сатаабатаҕын сатыыр дьону сырдатта. Биһиэхэ наада буолар 15-тээх көлүөһэ, поролон, ДВП уонна атахтар. Саҥа дьыллааҕы өрөбүллэргэ таах олорон хаалбакка, бэйэҕитигэр олбохтон устун диэн сүбэлиибит. Бу фанераны быһарбытыгар биһиэхэ хайаан даҕаны лобзик наада, маннык шуруповерт наада уонна араас шуруптар наадалар. Аан бастаан бу фанерабытын көлүһэбит анныгар уурабыт уонна харандааһынан билигин размерин устан ылыахпыт. Төгүрүк буолуохтаах. Уонна дьэ лобзигынан бу размерынан быһабыт. Айта маны тут. Маны быһан көрдөрүөхпүт. Фанерабытын төкүнүк гына быстыбыт бу курдук уонна күлүһэбит үөһэ ууран кэбиһэбит. Олбохпут сымнаҕас буоларын курдук биһиэхэ маннык поролон наада. Бу хайдах баар поролону ылыаххытын сөп, халыҥ да буолуон сөп, бу чараас да соҕус буолуон сөп уонна көлүөһэбитигэр маннык бүк тута холбоон кэбиһиэхтээхпит. Пороломмут төһөннөн халыҥ буолар даҕаны, биллэн турар олбохпут сымнаҕас уонна үчүгэй көстүүлээх буолар. Дьэ билигин оҥорон көрдөрүөхпүт. Соня, эн бу лобзигынан уонна фанеранан үлэлиир кыргыттар устубутуҥ диэ. Бэрт холкутук хамсаналлар эбит. Кимнээх Дария уонна Алена Постниковалар олус үчүгэй оҥоһуктары, саҥа дьыллаах оҥоһуктары бу фанеранан оҥорон көрдөрбүттэрэ. Өссө ким Галина Амбросьева баар этэ сөп, кини буоллаҕына олус үчүгэй туохтары оҥорор этэ. Тирииннэн суумкалары, кошелектары, оны эмиэ биһиги көрөөччүлэрбит сэргии сэҥээрэ көрбүт, истибит буолуохтаахтар. Билигин бу пороломмутун биһиги маннык мебельнэй степлеринэн туттарыахтаахпыт дии. Онон поролоҥҥутун үчүгэйдик көрөҕүт. Улахан буоллаҕына быһан биэриэххитин сөп. Уонна маннык тэҥнээн бараҥҥыт степлердыыбыт. Степлербит эмиэ арый кытаанах оҕус, ол гынан баран эһиги аттыгытыгар көмөлөһөөччүлээх буоллаххытына тугу баҕар кыайыаххытын сөп. Саха сатаабатаҕа кырдьыктыы даҕаны суох. Холобур маннык дьиэҕит таһыгар таах сытар көлүөһэни эһиги олбох оҥоруоххутун сөп. Чэрэ сымандыктытан иһэбит. Бу түөт өттүттэн маннык туттарыахха. Туттаран бараммыт хороҕотун бу крем биэриэхпитин сөп. Все. Манан эми туттарыахха. Төһөннөн элбэхтэ туттарабыт даҕаны оччоннон кэрэ көстүүлээх буолар диэххэ сөп. Кытаанах буолар уонна. Кытаанах буолар. Холобура, пуфига көлүөһэттэн эрэ буолбакка, бырааһынньык кэнниттэн олус элбэх сок, хаата, бытыылка хаалан хаалар дии. Онун эмиэ оҥоруоххутун сөп. Холбоон бараҥҥыт скоһунан сыһыарталаан биэри бараҥҥыт үрдүнэн материал тэлгиэххитин сөп. Онтон биһиги бу арый үйэлээх буоллун диэммит көлүөһэттэн оҥордубут. Билигин хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ тимир көлөлөөх, онон дьиэҕит таһыгар маннык таах ытар көлүөһэни киллэрэҥҥит сууйан, сотон, ыраастаан бараҥҥыт бу курдук пуфик оҥостуоххутун сөп. Дьэһин кытаанах буолла быһыылаах уонна бу хороҕотун биһиги кырыйан биэрэбит. Бүтүн дьиэ кэргэнинэн дьарыктанар дьоннор эмиэ бааллар эбит. Ольгалаах Евгений бу Family Wood диэн фанеранан, лазернай станогунан олус үчүгэй, тупсаҕай быһыылаах маллары оҥороллор эбит. Уопсайынан билигин дьон дьиэтин оҥосторо, көрүнэрэ элбээтэ. Бу пандемия кэмигэр даҕаны буоллун, сынньалаҥ бириэмэтигэр киһи тугу эрэ хаҥаны, хонону оҥоруон баҕарар дии айта. Ону холобур бу маннык пуфик оҥорорго улахан элбэх материал барбат. Отой били аҕыйах диэххэ дии. Баар хуоҕа бу маннык фанера уонна поролон, степлер. Степлер материал надо. Сөп. Көрүөххэ эрэ билигин. Аха. Холобура, дьиэ кэргэнинэн дьэ түмсэн олороҥҥут араас киинэлэри көрөр буолуохтааххыт. Оҕолоргутун кытары тэҥҥэ манныгы оҥордоххутуна олус үөрүөхтэрэ уонна бу бүтүгэр олорон киинэ да көрүөхтэрин сөп, мультик да көрүөхтэрин сөп. Остуолу эмиэ солбуйуон сөп, манна оҕо олорон оонньуон сөп, чэйдиэн сөп. Дьэ биһиэхэ манна материал бар. Эһиги туһата суох материалы эбэтэр суорҕаны эмиэ туһаныаххытын сөп. Холобура, алдьаммыт эбэтэр туһатыттан тахсыбыт суорҕаны ылаҥыт маннык бүрүйэн кэбиһиэххитин сөп. Айта биһиги хас сарсыарда аайы бу аһаҕас эфиргэ тахсабыт. Күммүт хайдах ааҕалларын көрөөччүлэрбитигэр кылгастык кырдатыахха. Эн күнүн дьэ хайдах ааҕалааччы? Хассыарда турабын, суунан тараана охсон бараммын оҕолор оҕобун десадка илдьэбин, онтон дьэ үүрэн үлэбэр кэлэбин уонна ыалдьыттарбар ата тиийэр буоллаҕым дьэ. Хойутаабатар эрэ ханнык диэн буолааччы, үүрүү, көтүү, тиритии, хорутуу уонна тын күн аайы WhatsApp нөҥүө биһиги көрөөччүлэрбит олус интэриэһиргииллэр, ыйытыы биэрэллэр уонна бэйэлэрин эҕэрдэ тылларын ыыталлар. Уонна дьону талааннаах дьону көрөннөр олус сөҕөллөр. Мен эмиэ ол курдук саҕана хасыарда алтаҥаарга турабын, дьиэбиттэн аҕыс чааска тахсан барабын уонна 9 буолуо 5 мүнүүтэҕэ хайаан даҕаны бу устар дьоммор баар буолабын. Киирэн кэлэбин, операторбын кытары уонна дьэ бэлэмнэнэн бараммыт биһиги тоҕуһу 35 сааһыта аһаҕас эфиргэ тахсабыт. Ото кыратык долгутуулаах буолааччы, ону биһиги көрөөччүлэрбит экран нөҥүө билбэт буолуохтаахтар. Бүтүн хамаанда үлэлиир, манна оператортан хаҕалаан студияҕа олорор үөһэ ас-былар, техниктар, редактордар, режиссердар бааллар. Биһиги көрөөччүлэрбитин кытары сибээстээхтик үлэлиибит. Кинилэр биэрбит ыйытыктарын бу устар дьоммутугар хайаан даҕаны аһаҕас эфир нөҥүө тиэрдээччибит. Ону үчүгэй баай хоруйдарылааччыбыт диэн. Бу пуфикпыт моһуона таххан эрэр, көрүҥ эрэ бу мэһэйдиир эбит буоллаҕына, эбэтэр иһигэр уган биэриэххитин сөп, эбэтэр манна фанераны баһан бараҥыт эмиэ бүөлээн кэбиһиэххитин сөп. Ону бэйэҕит көрөҥүт оҥоруоххутун сөп. Бу манан эмиэ сымнаҕас буолла дии. Барыта сып-сымнаҕас буолла. Билигин дьэ самый главное бу атахтарбытын туттарабыт. Бу маны кырыйан биэриэххэ. Мэһэйдэһэ сылдьыбатын курдук. Пуфикпыт түөрт атахтаах буолуохтаах. Арай алта атахтаах гыннаха хайдах буолуой айта? Олохтоох буолар булаа дии. Үчүгэй буолар. Айтан тон эйиэхэ бу ааһан эрэр сыл хайдах аста? Айта 2020 сыл барыбытыгар ураты буолла. Ол да гыннар ким эрэ тугу эрэ ситистэ, тугу эрэ оҥордо. Онтон эйиэхэ хайдах ааста? Миэхэ бу 2020 сыл төһө даҕаны ыараханын иһин олус элбэх киһини кытта билистим уонна дьэ бу талааннаах дьоннору сырдатарбыттан, кинилэр тустарынан кэпсиирбиттэн бэйэм олус диэн үөрэн туран бу сылы атаардым. Маннык мэһэйдэһэр буоллаҕына, ис өттүгэр бүк тутаммыт эмиэ степлердаан биэрэбит. Оччоҕуна көстүүтэ өссө тупсаҕай буолуоҕа. Дьэ көлүөһэбитин бүрүйдүбүт. Бу степлеринэн бартын туттардыбыт. Көстүүтэ даҕаны үчүгэй буолла дии. Биир өттүгэр маннык буолар. Көрүҥ эрэ. Уонна маны атахтаан биэрэбит. Атахпыт эмиэ хайдах баҕар атаҕы талыаххытын сөп. Билигин маҕаһыыҥҥа, баҕар дьиэҕитигэр туумба даҕаны атаҕын ылаҥҥыт туттарыаххытын сөп. Били туһата суох туумбалар баар буолааччылар дии. Маны биһиги саморезтарынан туттарабыт. Саморезпытын шуруповерка бу курдук туттарабыт. Үчүгэй баайдык маннык бэйэтэ килэдиһэн хаалар курдук гынар. Ону бу түөт атахтаахпыт. Түөт атахпытын оруобуна кэмнээн бараммыт. Түөт өттүтүгэр кэмнээн бараммыт туттарабыт. Үчүгэй баайдык туттарыллар эбит дии. Кэлиҥҥи үйэҕэ бу материал да элбэх, инструмент да баар, онон баҕалаах эрэ буоллаххына тугу баҕар оҥорор кыахтааххын дии, оҥоруоххун сөп. Күндү көрөөччүлэр, эһиги сынньалаҥ каникул кэмигэр бары дьиэ кэргэнинэн түмсэн олорон бу курдук пуфигы оҥостуоххутун сөп. Саргылаах Саҥа дьылынан эһиэхэ сырдыгы, ырааһы уонна табыллыыны баҕарабыт! Здравствуй, республика! Добрый вечер, друзья! С Новым годом, друзья! С новым счастьем! Впереди нас ждут долгожданные новогодние каникулы, а это значит, что каждый день должен быть насыщен, должен быть интересным, а самое главное, провести мы их должны с пользой. Как провести шестой день календаря? К слову, это один из самых главных дней в христианской культуре. Это ночь перед Рождеством – сочельник. Чем он примечателен? Конечно же, окончанием 40-дневного поста. Хоть он и не такой строгий, как, к примеру, Великий пост перед Пасхой, но все же. Ну, слово «сочельник» мы произносим в нашей повседневной жизни не так часто. Один раз в году это точно. А вот знаешь ли ты, Василий, что конкретно, более детально означает само слово «сочельник»? Ну, возвращаясь опять же к теме еды, первое, что приходит на ум, это, конечно же, пирожное сочник. Точнее, это пряник сочный, вкусный, с творогом. Может быть, он стал виновником торжества? Отчасти. Действительно, название этого блюда могло быть связано с сочельником. Например, лексикограф Владимир Даль указывал, что в этот период на Руси пекли незамысловатые кулинарные изделия с ягодами, которые, в принципе, и придавали эту самую сочность. Такие пряники называли сочевниками или сочинниками. Но на самом деле слово «сочельник» происходит от слова «сочево». Это такое основное блюдо, которое готовилось из пропаренных или отварных зерен злаковых культур. Ну вот, например, эта кашица могла выглядеть так. У меня здесь каша сдобрена орехами и изюмом. Кстати, современные хозяйки колдуют и играют с такими начинками, как фрукты, сухофрукты, изюм, сахар. В древности каждый из этих предметов, которым заправляли кашу, что-то да означало. Ну, фрукты могли означать достаток в семье, что-то могло означать любовь, радость и так далее. Но что касается и того времени, и сегодняшнего, самое главное, чем нужно заправлять каши, это мед, потому что мед испокон веков считался символом сладкой жизни. Мед, как и сочник, как и любая другая сладость, лучше всего сочетается с чаем. Давай выпьем по кружечке. Давай. Кстати, чаепитие – это непосредственный символ семейных посиделок, застолий. Вот как ты думаешь, Василий, почему и тогда, и сейчас Рождество и сочельник, соответственно, принято праздновать в семейном, теплом, узком, близком кругу? Если посмотреть на температуру за окном, особенно в наших северных условиях, то, наверное, рискну предположить, чтобы поделиться теплом со своими родными, близкими, с которыми вы собрались вместе в этот день. Действительно. Пить горячий чай, конечно, приятнее дома в близком кругу, особенно сейчас, когда стоят трескучие морозы. Ну, все мы знаем, что сочельник отмечается среди православных 6 января, это фиксированная дата, так же, как и у католиков, которые отмечают его 24 декабря. Ну, даты разные и, соответственно, традиции тоже. Также в сочельник принято заниматься пожертвованиями, благотворительностью, с единственной оговоркой, что нужно это делать обязательно от чистого сердца, от души, с благими намерениями. Есть одна очень распространенная забава, ею забавляются издавна, но она скорее актуальна для молодежи. Это, конечно же, колядовать. Молодые парни, девушки ходят по домам, квартирам, поют песни, так называемые колядки, и просят за них какие-нибудь сладости. Ну, например, «Колядую, колядую, я войду в избу любую, попрошу хозяйку сладости давай-ка». Обязательно дам, угощаю тебя вот такой конфетой. Кстати, в праздничные дни ваш стол обязательно должен быть наполнен сладостями. Это тоже такая своеобразная примета, чтобы все в вашем доме было замечательно и был достаток. В связи с этим есть еще одна традиция. Человек, который встретит путника, который колядовал, он должен обязательно поблагодарить его теми же сладостями или дать ему какую-то монетку. Кстати, есть такое гадание. Прям давай сейчас и поэкспериментируем. Вот что ты сейчас вытянешь? Сладкую жизнь или достаток? Левый, правый, левый, правый. Ты меня заинтриговала. Давай, наверное, правый. Правый? Пожалуйста. Здорово. Мне повезло. И на автобус будет. Я тоже хочу поколдовать. Что же меня ждет? Я не смотрю. Левый, правый, левый, правый, левый, правый, левый. Тоже достаток. Это очень хорошо. Спасибо. Так вот, говоря о традициях, есть еще одна традиция, точнее даже не традиция, а правило. Вот скажи, ты крещеная? Да, если тебе интересно, у меня была такая история. Я училась в 9 классе, мне было 15 лет, и мы с одноклассниками, нам учителя организовали поездку в Санкт-Петербург. Мы там отдыхали, но поскольку у меня там были родственники, они ко мне приехали, забрали и повезли в свой город. А там как раз отреставрировали церковь святого Архангела Михаила. И вот я прошла это таинство крещения, у меня есть паспорт, и в паспорте написано не мое имя, потому что имя мое Светлана образовалось гораздо позже, а в паспорте у меня написано Фатиния. Здорово. Так вот, говоря об этом самом правиле, если человек крещеный, то в сочельник и Рождество, ну и вообще в рождественские праздники, каникулы принято ходить по своим крестным родителям. Ну, для этого мне надо поехать в Санкт-Петербург. Но у меня есть достаток, ты же мне наколдовал. У меня есть денежки, будут денежки, я К обязательно их сожалению, навещу. в нынешних условиях навряд ли этого хватит Очень. на билет на самолет или на Очень поезд. жаль. Есть еще одна замечательная традиция, я уверена, она понравится всем женщинам без исключения. Оказывается, в сочельник совершенно не рекомендуется заниматься домашними делами и вообще вести хозяйство. Нельзя шить, вышивать, вязать, что-то мастерить. А самая главная традиция этой ночи – это, конечно же, ожидание рождественской звезды. Люди выходят на улицу, когда смеркается, смотрят на небо и ждут, когда в небе появится самая первая звезда. И, согласно поверьям и традициям, человек, который завидел эту звезду и загадал желание, непременно получит его. Так что, если вы не разучились верить в чудеса и волшебство, обязательно в эту ночь выйдите на улицу, желательно вместе с детьми, и поищите на рождественском небе яркую, красивую рождественскую звезду. Мы уверены, вы ее обязательно найдете. А мы поздравляем вас с Новым годом, желаем всего самого наилучшего. Верьте в волшебство, верьте в чудеса, и оно обязательно сбудется. В зимнем небе светила луна, звезды падали словно огни. Этим вечером дух Рождества настроение всем оживит. Рождество, Рождество закружило в сказке снежной, дарит всем волшебство. Завтра новую надежду. Полон дом праздничной суеты, мишура и гирлянды блестят. Рождество исполняет мечты, те, которые вслух прозвучат. Рождество, Рождество закружило в сказке снежной, дарит всем волшебство. Завтра новую надежду. Рождество, Рождество закружило в сказке снежной, дарит всем волшебство. Завтра новую надежду. Үтүө сыл үүнүөхтүн күндү көрөөчүлэр биһиги келер сылы олус күттүбүт. Биһи омукка хаамай аан дархан ытык жоро күммүт биллэн турар үрүҥ тунат ыһыахпыт буолар. Ону таһанан нууччаттан киирбит таҥара бырааһынньыктарын биһиги эми олус истиҥник ылынан бэйэбитигэр иҥэринэн ону бэлиэтээн ааһар түгэннэрдээхпит. Ол курдук оттон биһи хахалар күөххөктэнэрбитин олус күүтэбит. Ону кытта сөп түбэсиһэр Ньукуолун бырааһынньыгын биһи хайаан даҕаны бэлиэтиибит, уонна эргэ хаҥа дьылы бэлиэтиибит. Уонна ону кытта биһиги итэҕэлбитиэр олус чиҥник иҥмит Ороһооспо күнэ диэн бар. Ону хахалар хайдах бырааһынньыктыылларын, хайдах бэлэмнэнэллэрин билээри биһиги бүгүн Арчы дьиэтигэр кэллибит. Биһиэхэ кэпсиэҕэ Арчы дьиэтин директора Валентина Ивановна Бочонина. Вера Валентина Ивановна, Ороһооспо диэн тугуй саха итэҕэлигэр диэн кэллибит. Эн үрдүк ааккын ааттаан, бу бу дьиэни ытыктаан, туохтан саҕаланарый, ити хаһан буоларый? Ото Ороһооспо диэн олох били биһиги Сахабыт сирэ Россия хастаабыгар киирэн күрэхтэниини ылыаҕыттан, онтон бу православный халандар, православный миэрэ бу биһи өбүгэлэрбитигэр киирдэҕэ диэн инньэ гынан сахалар үрэхтэниини ыланнар, кырдьык даҕаны таҥара да долбуурдананнар, ол эрээри айылҕаларын ситимин хаһан да быспаккалар, били бэйэлэрин айыыларын хаһан да умнубаккалар, иччилэригэр эмиэ өрүүтүн үһүгүрүйэ, айылҕаны тыыннааҕымсытан өйдөөн барытыгар үрдээх ытыктабыллаахтык сыһыаннаһан кэллэхтэрэ дии. Инньэ гынан бу Ороһооспо биһиги өбүгэлэрбит олохторугар эмиэ киирбит биир кэрдиис буолар. Ордук ото ити халандаар хамсыыр. Инньэ гынан били былыргы истиилинэн иҥин диибит. Онтон эргэ хаҥа дьылбыт ити бу эмиэ ол халандаар хамсааһынынан эргэ хаҥа дьыл диэн эмиэ бэлиэтииллэр. Онтон дьэ Ороһооспоҕо оттон хахалар дьоро күннэр диэн ити таҥара бырааһынньыктарыгар ордук Ньукуолунун наһаа ылыналлар ити күөххэ үктэнии кэмин быһыытынан. Ол иһин буоллаҕына хайаан даҕаны дьэ дьоро киэһэлэри тэрийэллэр. Эт буһаран, алаадьы астаан, үчүгэй сэһэни-сэппэни тэнитэн, ол курдук дьону-сэргэни чугастааҕы алаастарын дьонун ыалдьыттатан уонна ыалдьыттаан барар киһиэхэ хайаан даҕаны кэһиилээн ыытар үтүө үгэс баар эбит. Окко били эти суулаан ыытар диэн. Бу өймөкөөттөрү холобура ылан көрдөххө сөп. Бу Өймөкөөн сахаларыгар биһиги холобура биир хаҥаспыт Агафья Кычкина кини бэйэтэ Өймөкөөн биир бөһүөлэгиттэн төрүттээх. Онно буола кини кэпсээнинэн 70 сылга диэри ити нууччалары кытта ордук били алтыһан олорбут сахаларга таҥас таҥнаннар, били ряженыйдар диэннэр бааллар дии. Олор барахсаттар олох били куул тутаннар, мөһөччүктэрин туппутунан били бөһүөлэктэрин дьонун оннук кэрийэннэр бэйэлэрэ эмиэ оҕордук били хынньалан ол бэлиэтииллэр, оннук көрү-нары тэрийэллэр эбит. Ону хайаан даҕаны оннук диэн үрдээх үчүгэйдик ахтар. Онон ити хойуккааҥҥа диэри сорох сирдэргэ хахаларга да кытта инник баар эбит. Ол киирбит киһиэхэ хайаан даҕаны остуолгар туох баарынан били тугу ууруна сылдьаргыттан өлүүлээн биэриэхтээххин диэн өйдөбүл. Оттон ити Ороһооспо кэнниттэн хүллүкүүттэр таххаллар, таҥха диэн баар. Ити эмиэ олох чиҥник киирбит. Бэл Кулаковскай итини бэлиэтиир, Серошевскай бэлиэтиир. Ити дьэ таҥхаттан биһиэхэ кыратык билиһиннэр эрэ. Дьэ ити бу дьыл оройугар бу тохсунньу ыйга хайаан даҕаны сахалар таҥха диэн архаическай түҥ былыргыттан кэлбит өйдөбүлү илдьэ кэлэннэр инникилэрин били хайда эрэ били билгэлэнэннэр былааннаныы былааннарын торумнарын оҥостоллор эбит инники кэскиллэрин дьылбы хайдах буолуоҕай диэн ити була дьыл оройугар буолуута ол аата сааскыга бэлэмнэнии саҕаланар диэн сөп инньэ гынан буоллаҕына бу таҥха өйдөбүлэ хас даҕаны өрүттээх бииринэн таҥха хаан дьылҕа хаан билгэ хаан өссө Чыҥыс хааны Одун хааны киллэрэллэр уонна фольклор материалларыгар ити ааттара бииргэ үрдээх элбэхтэ алтыһар эбит ону буоллаҕына бу дьылҕа айыылартан биирдэстэрэ диэн уонна саха киһитэ бу кини оҥоһуутун билгэлиир итэҕэлэ диэн онтон иккиһинэн буоллаҕына ити Кулаковскай суруйуутугар таҥха иһиллээһин диэн баар диэн ити кэмҥэ бу айылҕаҕа үрдээх улахан хамсааһыннар уларыйыылар таххаллар диэн ону холобура аан дойду омуга барыта билинэр хүллүүкүн диэн өйдөбүлү уу хамсааһынын кытта сибээстииллэр ол булана күн тардыыта күүһүрүүтүттэн сир эргиирэ түргэтиир диэн ол кэмҥэ сир аннынааҕы уу барыта түллэр диэн ол ол көстүүтүгэр били уларыйыылар тахханнар киһи айылгытыгар кини ийэ кутугар таайар, көхсө сэрэйэр, көхсүнэн эрэйэр дьоҕура кэлэр диэн этэллэр. Уонна буоллаҕына ол бу кэмҥэ ити Кирихиэнньэ кирихиэнньэҕэ уу дьэ муҥутаан ыраһырар, онно ыраастыыр, эмтиир, бу арчылыыр кыаҕа наһаа үрдүүр диэн, онно ылан уурунаннар били хылы быһа хайдары мөлтөөтөхтөрүнэ ахсаатахтарына иһэ сылдьаллар, ыалдьыы киэхэ иһэрдэллэр. Дьэрэ, хахалар хайда билгэлэнэллэр Ити таҥха өйдөбүлэ туохтан түүр тылыгар тану диэн туохтуур баар эбит. Ити билиэххэ көрүөххэ диэн. Итинтэн иһитимнээх буо диэн эмиэ ханыыллар эбит. Уонна били араас ити мифтер бааллар. Чохолобуран биир мифи ыллахха биир мифкэ кэпсэнэринэн омоҕой дьиэтин үрдүгэр чуулаан оҥорбута биир кыыһыгар диэн. Ол кыыһа 99 хонугар ол үөһэ дойдуга кийиит буолан били аттаах дьон түспүттэригэр онно араҥаһын миинэн көтөн хаалбыт эбит үһү диэн эмиэ баар эбит. Онно буоллаҕына ити хуннар хроникаларыгар баар эбит сөп кытайдарга. Онно буоллаҕына биир хун шаньюйун кыыһыгар эмиэ били дыбарыас оҥорон үөһэ онно чуулааннаабыт. Онно бөрө кэлэн үс сыл буолан баран ол кыыһы хүгүндэрэн кэргэн оҥостон илдьэ барбыта диэн, онтон уйгурдар үөскээбиттэр. Били биһиги хахалар төрүттэрбит Прибайкалия били уйгур, уйгур тыллаах төрүттэрдээхпит диибит. Ол ата ол таҥха түҥ былыргы итэҕэлбит буолуон сөп. Ону кытта эмиэ алтыһар курдук эбитсэ. Ону ити түҥ былыргы силистээх мутуктаах буолуон сөп диибин. Үс луо балык өһүлэх, дьирэбинэй балык тирээбиллээх, сэттэ итимэхтээх, түөрт күлүүстээх, үткээтэр өҕүллүбэт, баттаатар маталдьыйбат, кэлэбирэ биллибэтэх кэти тааныйа дайды. Сэттэлээх саастаах сиэр тииҥ тыҥылаҕын синньэтин тириитин тиирэ тардыбыт курдук тэнийэн, тэлгэнэн үөскээтэҕинэ. Билиҥҥи үөрэх билии тэнийбит үйэтигэр аныгы дьон бу биһиги классиктарбыт кинигэлэринэн эмиэ бэйэлэрин ханааларын били холонон көрөллөр хайдах буолсунуй диэн. Онон да бүгүн бу биһиги дьоммут Тыгын Дархан Далан кинигэтинэн инникилэрин бу көрүнээри. Билигин бу төлкөбүт кинигэтэ тугу түстүүрүн көрүөхпүт эрэ, аһаммыт. Дьэ, бу кэлэр сылга эйигин айан күүтэр эбит. Саһыл Мөндүкээн этиитин сөрү-сөп диэн сөбүлээн айанньыттар аттарын тутан, ындыылары ымдан дьахтар уучукааны миинньэн айаҥҥа турбуттара. Дьэ, быйыл эйигин айан күүтэр эбит. Дьэ бу сахаларга саамай тарҕаммыт тэнийбит көрүҥ диэн бу билгэлэниигэ түөрэҕи быраҕыы диэн буолар эбит. Ону буллаана дьэ бу түөрэҕи санааларын дьэ түмэннэр, баҕа санаам туолуо дуһуохтуу диэн бу сүүстэрин оройугар тутан бараннар оройдорун нөҥүө быраҕаллар эбит. Ону үстэ Бу былыр-былыргаттан сахаларга этэрбэс хаамтарыыта диэн таайыы биир билгэлэнии көрүҥэ баар. Ону дьэ бу былыргы этэрбэһи ыланнар иннинэн тумсунан айаннатаннар дьылы хайдах туоруулларын уонна то истэригэр эмиэ араас санааны эмиэ киллэрэллэр буолу бэйэлэрин баҕа санааларын ол дьэ тиийэн ааҥҥа хайдах тиийэринэн билгэлииллэр эбит. Туску! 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 Бэйэлэрин баҕа санааларын уонна кыахтарын ааҕан таһаараллар эбит. Били төһө бу сөпкө хуоттаныахха наада диэн бэйэ кыаҕар. Уонна төһө даҕаны бу дьылҕаҕа эрэммиттэрин иһин Кулаковскай суруйар, сахалар олох фаталист буолбатахтар диэн. Ол аата саха бэйэтин кыаҕар, бэйэтин санаатын күүһүгэр улаханнык эрэнэр. Балаҕантан ырыа иһиллэр. Дьэ, кырдьык. Куруттулар отта. Ким көйдere? Baydan turarını bir Кэлэн иһэр икки тыһыынча сүүрбэ биир сыл оҕус сылынан барыгытын истиҥник дьиэ кэргэним ааттан эҕэрдэлиибин. Оҕус диэн ото кырдьык сахаларга олус чугас, тоҕо диэтэргэ биһи тымныы оҕуһа диибит, дьыл оҕуһа диибит, онон эһигитини сахабыт дьонугар-сэргэтигэр барыгытыгар кэлэр сыл үтүөнү эрэ үксэттин. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Урэй! Сыылар сырдыктар, чараңнарыналлар, Аан дойду сүктэр кыыс таайтарына, Сүктэр кыыс кэритэ кырбаҕа суох ыраас, Сүктэр кыыс кэритэ харынамын күтэр. Мин сулгаан ардыбар айанньыт буолабын, Мираны быабын чаңдаҕа тахсабын, Тулуктар элкэлим үтүөкибин, Тулуктар элкэлим мин үтүөкибин. Привет, Настя. Привет, Роза. Давно тебя не видела. Да. Поздравляю с наступающим И Новым тебя годом. тоже Тебя с Новым спасибо годом. большое. Ну что ж, этот год был очень сложным, но никто не отменяет. Даже пандемия не сможет отменить наше новогоднее праздничное настроение. Ну и, конечно же, подарки. Ты, кстати, их выбрала? Знаешь, я очень долго думала, когда же и что же подарить своим друзьям, и решила, что нет ничего лучше, чем подарок, сделанный собственными руками. Не могу не согласиться с тобой. Во-первых, потому что с нашим рабочим графиком просто нет времени ходить по магазинам, выбирать подарки. Ну и, во-вторых, по морозам много не походишь. Конечно. Ну и сегодня мы предлагаем вам... А, кстати, что, Роза, мы сегодня предлагаем? А сегодня мы предлагаем вместе с нами сделать арома-свечи из подручных средств. Для того, чтобы сделать арома-свечи своими руками, во-первых, нам понадобится либо уже готовая свеча, которую можно купить в любом хозяйственном маркете, или в магазинах handmade товаров вы можете купить свечную массу. Также для украшения вам понадобятся различные веточки, которые тоже есть, наверное, в каждом доме сейчас в канун Нового года, шарики, ну и веточки для подсвечника. Ну и самое главное, какая арома свеча без арома Эфирных масел. Да, без эфирных масел. Здесь вы можете взять все, что угодно на свой, как говорится, вкус и цвет. Вот у нас, например, мы выбрали апельсин, Лаванда. лаванда и ель. Можно еще и корицу. Настя, знаешь, что мы забыли сказать? Мы забыли сказать о том, какую посуду мы можем использовать для арома свечей. Здесь вариантов очень много. Вот, например, я дома попробовала перед эфиром сделать арома-свечу своими руками и использовала вот такую баночку. Наверное, у каждого она есть в хозяйстве. Это покупная баночка, здесь был паштет, мы его съели, и вот у нас осталась такая прекрасная баночка. Если вы делаете свечку, арома-свечку из готовой уже свечи, покупной из магазина, то очень важно, когда вы ее будете готовить для растопки, сохранить фитиль. Поэтому разрезать начинаем ее по кругу, вот так вот. Разламываем и просто вытягиваем эту свечку, сохраняя фитиль. Итак, мы До конца свечи. разрезаем всю свечу на кусочки. Вот у нас есть фитиль, мы его можем разрезать напополам и в два вот таких маленьких стаканчика уже для двух свечей. Ну а я уже включила плиту для того, чтобы растопить свечку. Все эти кусочки мы отправляем сюда, в кастрюльку. И они уже сразу начинают плавиться. С каким запахом сегодня будем делать свечки? Я предлагаю с апельсином. Давай, самый новогодний запах. Да, эфирное масло апельсин. Аромат. Мы разрезаем наш фитиль и готовим для наших форм. Кстати, нам нужны будут еще прищепки для того, чтобы зафиксировать фитиль, когда мы сюда добавим наш расплавленный воск. На самом деле, Роза, есть очень много лайфхаков, как можно зафиксировать, Давай фитилек покажем. в баночке. Вот, например, я, кстати, подсмотрела в Ютубе, как это можно сделать. Вот для этого нам понадобится палочка для суши. Мы просовываем сюда фитилек, обматываем и опускаем в стаканчик. Вот так. Он зафиксируется прямо по центру, а чтобы фитилек не катался по дну стакана, его можно чуть-чуть парафином приклеить. Либо мы используем обычные деревянные прищепки, фиксируем тоже наш фитиль и погружаем в нашу форму, в наш стакан. Как раз у нас уже растаяли свечки. И сейчас мы будем формировать нашу аромасвечу. Самое главное здесь соблюдать технику безопасности, потому что если воск попадет на кожу, очень будет больно. Роза, давай ты поддержишь. И аккуратно мы Заливаем. заливаем. Воск застывает довольно-таки быстро. В течение получаса у вас уже будет практически готовая свеча. свеча. И добавляем сюда эфирное масло. Мы выбрали самый, наверное, новогодний аромат. Аромат, да. Это аромат у нас Апельсин. апельсинов. Я советую добавлять как можно больше, Больше. капель, да, чтобы аромат был ярким, Насыщенным. праздничным, новогодним. На глаз примерно 15-20 капель. Уже аромат прямо по всей комнате. Ну что ж, свеча у нас будет застывать примерно полчаса. Настя, как у тебя прошел этот телевизионный сезон? Этот эфирный год был очень интересным, насыщенным, не обошлось и без курьезных моментов. Ты тоже ведущая, понимаешь, о чем я Конечно, да. говорю. Таких было моментов очень много. Например, однажды, когда у нас был новостной эфир, я не выспалась, у нас был ранний утренний эфир, и я сказала, что-то, что-то пройдет 32 апреля. И такое молчание. Я даже не поняла, что я сказала 32 апреля. Мы общаемся с аппаратной студией, и мне говорит, Настя, сколько месяцев в апреле? Я говорю... Сколько дней в апреле? Да, сколько дней в апреле? Я говорю, не знаю, 30 или 31. А мне все смеются и говорят, ты сказала 32 апреля. Конечно, я сразу покраснела, потому что я поняла, что это очень глупо, но все ведущие со мной согласятся, что без таких курьезных моментов даже очень скучно работать. Конечно. А сейчас мы начнем делать подсвечники, потому что наши свечи уже готовы. И в первую очередь мы должны сделать каркас подсвечника, и сделаем мы это из веток. Нам понадобится буквально 4 ветки такие крепкие и 2 веточки такие гибкие, чтобы мы могли с помощью них зафиксировать наши свечи. С каждой стороны у нас по 2 веточки. Скрепляем их джутовой у нас веревочкой. На самом деле здесь можно использовать все, что угодно. Какую-то красивую атласную ленту. Давай сначала сразу мы используем наши свечи. У нас 3 свечи. Так. Можно сделать на 5 свеч, на 4 свечки, в зависимости от того, где вы собираетесь поставить этот подсвечник. В нашем случае это будет подсвечник для нашего новогоднего стола. Пожалуй, это самая сложная часть. Да, чтобы удержать равновесие, чтобы все свечи у нас стояли. Ровно и аккуратно. Проще, мне кажется, было изготовить саму свечу. Это да, потому что свеча у нас готовится в течение буквально 5 минут. Да, но застывать она у вас будет примерно полчаса. Полчаса. Как раз за это время вы можете успеть сделать подсвечник. Давай начнем декорировать. Хочу напомнить нашим зрителям, чтобы вы соблюдали технику безопасности и чтобы ваш декор, он не касался ни в коем случае самой свечи. В любом Украшаем на также ваш можно вкус. в хозяйственном магазине купить вот такие красивые новогодние веточки. веточки. Можете собрать шишки и просто их приклеить. В данном случае мы ничего не клеим, мы можем как раз-таки закрепить все шпагатом, и наши шарики Да, тоже. добавить елочные игрушки. Почему бы не И добавить еловые веточки натуральные даже наши. Веточки. Что-то хочу как-то вот ее. Вот. И давай вот сюда. Можно такой подсвечник положить над камином, он тоже будет давать такое настроение, особенно по вечерам. Но мне больше всего нравится идея, когда этот подсвечник будет лежать в центре новогоднего, Новогоднего стола. стола, да. Самое главное, мы должны зажечь наши аромасвечи. А перед этим давай мы обмотаем ее гирляндой, чтобы настроение у нас новогоднее стало еще больше. Если гирлянда позволяет, она длинная, можем по второму кругу. По второму кругу, да. Мне очень нравится. Да, представь, когда у нас будет еще приглушенный свет, сами свечи мы зажжем, апельсиновый аромат, просто волшебство. Мне очень наша композиция нравится, Роза. Самое главное, что мы сделали ее буквально за На 15 15 минут. минут. Давай сейчас попросим отключить Давай. свет и покажем наш подсвечник. Зажжем наши свечи. Во всей красе. А представь, новогодний стол, когда наша композиция стоит в центре стола, рядом все наши близкие, семья. И полон стол еды, и все радуются. Да, и аромат апельсинов. Желаем вам, дорогие телезрители, чтобы вы этот Новый год встретили в кругу самых близких и родных, ведь это самое главное. И, конечно, желаем вам крепкого здоровья, любите друг друга, берегите друг друга, пусть все у вас будет хорошо. С наступающим Новым годом! Саргылах саңа жылы салаллан кәлбитинен кәлен ихеринен күнді доғыттыр бұтыгар көрәчлер бітер ағарды бұлықтын, онна бұ жа өрөбүллер күннері қайдақ тоғалақты катары бұт ден үйті өске атағына бір бастықыны меха айылғаға сылжы кыһын биһиги айылғабыт олус кәрә, онна кыһыңы Астурия дойдута биһигини барыбытын абылыр курдук. Онон мин бүгүн эһиэхэ муус аннынан балыктааһын кестериңдерин төкөтүк. Мусанынан балыктааһын диэҥҥэ самый улахан кистэлэҥи туттуохха хатырый. Улахан кистэлэҥ. Хайдах булу? Хайда бэлэмниэхтээхпит биһиги? Тэрил бу, тэрилин тиҥҥэ бу кыһын өттүгэр баар саккалааны, күшү таҥас, палаакка, оҕо, Мормышкан хайдах өҥнөөҕө туга барыта уруллуннар. Сорох күн кыһыл мормышка хабар, сорох күн хараҕа хабар. Мэҥиэн эмиэ холобура биир күн опарышка хабыа, биир күн тиэстэҕэ хабыа. Күнүттэн тутулуктаах дуо? Күнүттэн аҕай тутулуктаах. Давление хамсыыра, давление стабильнай буолуохтаах. Онно хэттигис биэһин биэсиин дииллэр. Ама хаттын билэбит. Прогноз манааһына. Тыал үрэрэ эмиэ хайыыр, хайа тыаллааҕа. Сетын холоро бу күүгүт бүт уратыта кини талыыга туох сүбэ баарый? Тан уопсайынан туох диэххэ Күгүт алыга диэн билигин маҕаһыын сүрдээх элбэх буолла. Баҕалаах киһи талан ылыан сөп. Бу күөгү диэн туох буола дигинэ. Маһынан маска леска да байан баран күөчэгинэн баран балта көһөр. А бу холоруса тугу бу манна хас хаста көрүҥүнэн кыйып буолаахтыы. Күөгэрэ буотах буолаахтыы. Күөгэрэ буолбатах. Бу туох диэн жерлица диэн. Ол аата маннык кыра күннээх балыктар ылан күөчүк киилээн. Бу улахан баба балык ити сордоҥҥо диэн. Улахан күрүчүөккэ буолан илиэм иһэ. Ыгыта эмиэ чобонну бу хамсыы сылдьар уста сылдьар. Ырааппат ыраах уону сордоҥ эрэн хабанылар. Бүттэ ону күрүчүөгү хабанылар. Боколура блесна. Тыгаан булаанна короче рабочий туох таһааран баран кырыа оҥорон пауза пауза так тугу элбэх онньотута кынагына мышка холура кыратык эмиэ онньотон биэрэн солуратан көрө көтөҕө арый үһээ дьааччыларын хабыахтарын Палатка иһигэр чэй иһэ балыктыыр шыбай. Балыксыт кинини эмиэ туспа туох буолла. Тиийэ уже. Балык балык да суох буоллаҕына өсөөн олороҕун балык киһигэ. Хим бир олороҕун. Ол топ буолар. Азартный баай эбит балыктааһын диye. Аныгы үйэҕэ камера айын баар. Телевидениелаахпыт. Э, не гытан күйһэлдиэ. Подводный мир. Бери көрүөхтэрэ. Näе сүдүк көрдөрөр. Улахан балык барды. Билигин балык төһө ыраах дьири? Төһө дириҥэ дьири? Бу дириҥэ 2 метрэ. Самый оптимальный түгээр сылдьар билигин балык. Ол аҕынна сылдьар. Балык хайдах осана балык утуйар балык тахсар кэмэ диэн ханнык бар? Араас, араастаах. Хороҕо түүннэрин хабар. Хорох күнүс хабар. Хорох күнүс хабар. Маны түүн хонооччу эбии. Сириттер эмиэ тулуктаах. Хорох ирдэргэ күнүһүн эрэ хабар. Хорох ирдэ түүнүн орох хабар. Дьикти бит. Ол хире уратыта туох буолла? То бу холбура манна хордуҥнаах буоллаҕына кыра балыгын күнүс хаппап буолаалар. Саһан биэрэр ол. Куотан хаалар. Холобур бу өрүскэ ханнык ханнык балыктары эһи үрдүк хаптараҕыт? То биһиэхэ манна хордоҥ баар, бу хаахынайдар бааллар, алыһар, уонна кыһытай үксү хаалар манна. Атаа билигин элбэх тобукка күстээх, майаҕас, тэҥилий, товар кириэстик иһиллэр майаҕас. Билигин кыһыҥҥы кэмҥэ Үчүгэй байда маннык оһох халаас оһох соһорҕаныыр олорор. Балаакка хайаан бу кыһыннар отой биэһин да градус буоллун. Биэһин да олорор. Орох дьон били хайаабат, өйдөөбөт. Бу аата хайыгыты дииллэр. Бу аата бу маны күөгө олорор буолбут. Биирдии-биирдии хабаатылар. Бу маны мукалаакка тедилер. Элбэҕи хаппойдулар. Биэхэ маннык быдан интэриэһинэй уонна быдан азартаах. Мука дьэ мука биирдэ баһылаан бүттэ туохтан тиэнэ. Маны олох дьэ хаста да тоҥус түүнү баһан остоон дьэ. Таҥаскын бэрэбиккэлиигин, күөгүн бэрик да бэрик буолаҕын, сумка хастаҕас буолаҕын, чэй өрөҕүн, ас буһараҕын. Оо, онно дьэ биир күн ону ол ону дьааһан онтон дьэ хасныгар хасыр да иһиттээх олох. Хасыр биэскэ уһуктаҕын, чэй өрөҕүн, ас, ас буһараҕын. Онтон дьэ массыына кэлэр бараҕын дьэ, ол үөрүү-көрүү бараҕын. Ону хаппатаххына даҕаны туох да куһаҕан буолбатах. Баны сибиэй салгыҥҥа бу доҕотуҥ кытта кэпсэтэ-кэпсэтэ үчүгэй баа буоллаҕай. Туох куһаҕана кэлиэй. Ханна эрэ ол диваҥҥа сытыахтааҕар өрөбүл күҥҥэ. Бу маннык өрөбүллэргэ бириэмэни туһалаахтык атаарарга, айылҕаҕа тахсан сынньанарга уонна доҕоттору, дьоҥҥун, уолаттаргын, оҕолоргун кытта кэпсэтэргэ, сэһэргэһэргэ олус табыгастаах эбит дии санаатым. Онон бу өрөбүллэргэ эһигини сүбэлиибин. Муус аннынан балыктааһыны хайаан даҕаны боруобалаан, холонон көрүөххүтүн сөп эбит. Бу маннык палатка да суох буоллаҕына, дьон бэйэтэ ити араастаан дьиэ да оҥостор эбэтэр халлаан халаас буолаан оттон муус аннытыгар палатката да суох олорор дьон элбэх буолаллар. Онон мин биир бэйэм сөбүлээтим, астынным, дуоһуйдум уонна кырдьык бу палаткалаах табыгастаах эбит. Ити оһох аттытыгар олорон эрэн олох сылааһын суорҕаныгар олороммун киһи төһө баҕарар олорун уонна балыгы хаптарыан сөп эбит. Бэйэҕит араас идэлээх дьоммут диэбитин дии. Аха. Уонна байтык тэринэн үлэлиир, дьарыктанар эбит. Бу айбыппыт биир сыл буолла. Түмсүү курдук рыбалка Артем диэн. Маны бес буолан арыйдыбыт. Бары тус-туһунан үлэлиибит, тус-туһунан идэлээхтэрбит. Эдик ювелир, мин була баспаатылбын, газовик, чааһынай ипы баар. Оны бир сылгыһыт. Бары уолаттар түмсэммит тугунахы, дэриэбинэ тугунахыны. Көһүҥҥэ көҥҥө диэн. Бэйэбит группалаахпыт WhatsApp. 36 бар, анда өктөм иһигэр. 36 болсутугу бар. Бары связьтэһэбит, балык ханна хабарын, ханна хаппатын бары кэпсии олоробут. Аймахтарбын, билэр дьоннорбун, саха ерин дьонугар бартыгар итиистин эҕэрдэ. Главное доруобуйа, дьоллоох буолун, доровой буолун. Мин эмиэ аймахтарбын, билэр дьоммун, табаарыстарбын, бииргэ үөрэммиттэрбин эмиэ бу кэлэн иһэр Саҥа дьылын эҕэрдэлиибин. Балыстарга улахан эҕэрдэ! Жиганскайга, Намҥа, Аммаҕа бары билсэбит, Покровскайга дьоллоох буолун, ни чушуи, ни хвоста. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Онон күнү доҕоттор, эһиэхэ барыгытыгар махтал, кэлин иһэр харгалаах дьылына сытыгар эҕэрдэ уонна маннык өрөбүллэри туһалаахтык атаараргытыгар баҕарабын. Үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэрбит. Хаҥа дьылбыт үүнүө бу аҕыйах чаас хаалла. Онно биһиги номнуо бары хаҥа дьыллааҕы остуолбутун тэрийэн ол сүпсүргэнигэр сылдьабыт батта. Оннук оттон дьэ ол кэмҥэ өссө хаҥа дьыллааҕыттан билигин харыйаны киһи ордук ылаатаабат. Искусственно харыйа турар, ол эрэн остуолбутугар эмиэ харыйа баар буолуохтаах саҥа дьыл бэлиэтэ. Маныаха оттон биһи эһиэхэ бу салааттан даҕаны уонна оттон бу бэрт боростуой оҕурсуттан кытары дьэ хайдах гынаммыт бу биһиги бырааһынтааҕы сындалыбытыгар харыйаны баар оҥоробут ону биһиэхэ көрдөрүөхпүт. Оннук оҕуруот аһыттан, фруктаттан бу салааппытыттан кытта ханнык баҕар салаат буолуон сөп. Бурдук тэриэккэҕитигэр урдугут, киэргэттигит, хулус ииллигит даҕаны бэйэҕит киэнэ буоллаа дии. Оннук онон дьэ биһиги хаҕалыахха маныаха уонна мин хобур көрдөрөн ньымам бу оҕурсуттан. Табыллар эрэ, табыллыбат эрэ оноло билбэппин эрээри түмэлин боруобалаан көрүөхпүт. Хаҥа дьыл буолара буолуох аҕайах кэм хаалла маныахаттан ким эрэ баҕар эй дьиҥинник хайарыйа гынан туруорар эбиппин диэн баҕар эмиэ үтүктэн көрүө буллаа дии. Дьи, маны оҥоһуллара да түргэн, миэнэ буоллаана бу фруктаттан бу основата основата Тубу хаама төрдө, тирэҕэ төрдө буоллаҕына бу дьаабылыкаттан уонна моркуоптан буолар. Хэп. Онно биһиги отон холодильниккытыгар, остуолгутугар туох баарынан биһиэхэ бүгүн яблоко, киви, виноград уонна мандарин. Онтон бу яблоко тобоҕун биллэн турар быраҕан кэбиспэппит, аҥаарын эмиэ ылабыт бэйэбитигэр. Бу мас маннык оттон билигин хайа баар хаһайкаларга баар, онон үчүгэй бат маннык дьэкилэрин кэбиһэбит. Оччото кини миэхэ эмиэ бу. Хаамай кини харыйан төрдө буолар. Маны туруоран барамын дьэ. Оҕурсубутун биллэн турар олох кичэллээхтик сууйабыт уонна дьаман олох били кырыыбалыы быһабыт. Оччоно хадара кини лабаа курдук буолуохтаах. Ошоттон хаҥа жылдааҕы бырааһынньыкпыт дьэ уһун буолаллар дии. Хаамый онтон тиһэҕэр эргэ хаҥа жыл биһиэхэ. Онно тоһотору кэминэн эргэ хаҥа жылга эмиэттэн үөрэ көтө хаҥа жыл билэжэхпит оттон биһиэттэн бу коллегаларбыт бу иннинэ дьэ күннэринэн сүбэлээн иһэлэр биһи көрөөччүлэрбитигэр дьэ тохсунньу маннык күнтэн хаҕалаап буохтан онтон биһиги бу ол аата тохсунньу онус күнүгэр дьэ туу гыныах көһөбүй бырааһынтааҕар өбүллэргэ диэн эһиэхэ сүбэлиэхпит онуттан хаҥа жылга баҕа санааны этии сиэрдэрин туомдарын туһунан эһиэхэ миһэтэтэн аахпытым бааратын тохсунньу онус күнүгэр биллэн турар киһи хадара биле бырааһынньык сүпсүлгэнэ арый да ааһан Арый намтаан, үлэҕэ таххар күн чугаһаан. Оннук таһассыныга үлэҕэ таххахтаахпыт диэн санаа киһи үөскүр уонна хадара киһи бырааһынньыктан халайан хаалар. Ол иһин били туох эрэ чэпчэкини гин астыаххын баҕараҕын дии. Ол иһин маннык оҕуруот аһа, фрукта булуон хэбэ битэр хаҥа салаат оттон элбэҕи астыы барбакка инник кыратык ууруохха. Төбөлө хаҥа дьиколох тото хана буһарымыт буоллаххытына биллэн турар иһэмэннэ туох хаалбытын ыланыр бугурдук харыйа курдук киэргэтэн кэбиһиэххитин сөп. Маны өссө күөҕүнэн күөх оту укробу ин уран эбэн биэрдэххэ өссө атын көстүүлээх буолуон сөп. Олох букатын кини харыйа курдук буолуон сөп. Онон бу сулуһун оннугар биһи манна чөбөтүк апельсин туһанныбыт. Эһиги төбөҕө төбүлүүр фруктаҕытын манна уруохутун. Биһи апельсины талбыппыт төрүөтэ диэн биллэн турар бу өс витаминнээх уонна кини настроениены көтөҕөр. Оннук хаамай сөпкө этэҕин дьэ. Биһиги бу оҕурсуубутун хайдах быһан эрэр Миша? Кырыыбалыы. Кырыыбалыы уонна чараас гынан быһын диэн хүбэлээбиттэр этэ. Онон оттон билигин дьэ боролаан көрөхпүт бу табыллары табыллыбатын. Оттон баҕа ханааны этии диэн баар. Хобрен 12-ни көсөргөр баҕа ханааны хайдах Оо, дьэ кэтэһэн кэтэһэн буоллаа. Дьэ ол 12 булуор дылы хас күн толкуйдуурум була дьэ эн билбэккин. Ону барытын дьэ хурунан, барытын уларытан хаста эмэтэ. Ону этэллэр де бу туолбут курдук ханаатаххына, оччоҕуна дьэ дьиҥнээхти бу үүнэр сылга ол баҕа санааҥ туолар. Ол иһин эһиги холобура тугу эрэ ылыныаххытын, игин баҕарар буоллаххытына, мин массыына ылыныахпын баҕарабын диэн буолбакка, мин массыыналаахпын диэн итинник туолбут курдук баҕа санаа. Оннук онон эһиги өскөтүн баҕа санааҕытын этиэххитин баар буоллаххытына, итинник туолбут курдук, баар курдук этиэххэ наада. Мин саҥа дьиэлэнним. Мин атын үлэлээхпин, бэйэм бизнестаахпын диэн бу киһи баҕа санаатын туох тута сылдьыбытын ону барытын чопчу сөпкө этэр буолун диэн холбу маннык сүбэлииллэр. Оннук. Били үгүстэр маннык аналар баҕа санааларын кумааҕыга бу ыксалга диэби курдук кураанты төһүрүллэҕинэ баҕа санааларын кумааҕыга хуруйа охсоллор. Дьэ ыксал бөҕө буолааччы. Ыксал бөҕөнө манна оо оннук оннук хаһан да мен Успейдаабакка. Успейдаабаппын. Дьэ мин успейдыыбын. Хуруйа охсоллор. Чүмэчигэ уоттууллар. Онтука өссө бакааларыгар угаллар, уонна ол бакааларын иһэллэр. Айгуу, мин оннун бардым олох. Хаһан да оннук биирдэ боробулаһа таабытым, ол кумааҕым умайан түспэтэҕэ, онуттан хитерим аппаккабын даҕаны иһэ сатаабытым. Энээрэттэн киһи хардара итинник тимиэхэнник туох баҕа санааны этэр бастыбат эбит санаабыт. Кумааҕы сии сатаабытыҥ да олаат. Кумааҕыны олох бэйэтинэн туруорбутунан истэ сатаабытым. Бу көрөттүн оҕостуттан хадара бу харыйан табыллар. Харыйа буолан эрэр дии. Миин оттон арый арбаҕа оҕуста буоллар иһин. Бу маннык олох билим аһагар наһаа күүскэ анньыбакка иилиэххэ наада эбит. Оччоҕо кэннэ хойуу булан көстөр эбит. Мишоттон биир күлүүлээх оҕус үгэһи истибитиҥ да туохха Данияҕа баар эбит сөп. Олоппос үрдүгэр тахсаҕын, дьэ баҕа санааҕын этэҕин искэр. Уонна ровно 12-те курантабыт тыаһаатын кытта саҥа дьылга ыстанан кэбиһэҕин. Тыы хотон күнэ хабар үтү. Инни кудугуга солаты Германияга эмиэ баар эбит сөп. Германияга бана устуул да буолуон сөп, кирилиэс да буолуон сөп. Ханнык эмит дьиэҕэр баар хаамай үрдүк сиргэ ыттаҕын. Уонна дьэ ол бүтэһик куранта охсоругар онтукаан сыһыахтаах. Онтукаан ыстан да маттыҥ. Бүтэҕин. Ол бүтэһик курантан тыаһыгар бүтэһик баҕа ол баҕа санааҕын хаһыытааппытынан ыстаныахтааххын. Ол туолар дииллэр. Оҕолор астыныһыктар дии кинилэргэ сөптөөх баҕайы үчүгэй баҕайы. Оннук өттөн дьэ бэтиэхэлээх оҕус. Элбэхтэ хамсана сүүрэр көтөр оҕолорго ити туох толоҕу оһуобайдаах. Манытын хүбэлииллэр. Киһи баҕа санаатын этэригэр биитэр туох диэн илиигин кураанах көстүөхтааххын диэн этилэр. Манытын үгэһи истибитим холобур маннык кураанта этэр кэмигэр маннык сиэпкэр маннык манньыат кыһатыахтааххын диэн. Ол аты хаччылаах буолаҕын диэн. Уонна оттон биири истибиппинэн баран туох диэн. Киһи илиитэ кураанах көстүөхтэ биллэн турар хампааннаах айан турар буолар, утахтаах турар буолар диэн. Онтукаларыгар илиилэригэр Тугу үүнэр сылга баҕаралларын ол онно чугаһыыр хобуча дьиэлээх буоллаххына дьиэ күлүүһүн дуу дьиэлэни хамаара бохар массыынаны хамаара бохар массыына күлүүһүн туран туран дуу эбэтэр онно манньыр тура массыына туран туран дуу маннык көстүөхтээххин дииллэр саҥа дьылы. Биллэн турар, бу эргэ дьылбыт бүтэр, саҥа дьылбыт үүнэр хаамай олох аттаах, күүстээх кэмэ дииллэр. Маныхаттан дьэ чахчы даҕаны оттон киһи баҕаһанаабыта туолар буолуохтаах. Оттон олох карьераларбыт киирэн эрэллэр. Дии оннуттан хас биирдии бырааһынтаҕас туолга адарым маннык хаяччыгына утах баар буолуохтаах. Утах баар буолуохтаах. Биллэн турар, мен бу маннык газированный минньигэс утахтары ордук остуолга туттарбын сөбүлүүбүн. Маныаха бу лимонад деген аһаана. Киһи адарым бу просто бата хобучу бу биллэр бытыккатыттан көрөн билбит буолуохтаахтар эрээти биһи эппэппит реклама буолбатын диэн. Маныхаттан хол бу маннык эрэ истэххинэ хадара кини хопдох курдук уонна интэриэһинээх уох курдук дии. Биһи ложка баттыктымыш. Ол иһин мен мен ылыам. Ол иһин манна хадара буоллун диэн маннык үчүгэтик барыанньа эбэн биэриэххэ. Кинини амтанныын тупсар, үчүгэтик кутан биэрэрэ. Дьэрэ, туоххара бу? Бу биһиэнэ отон сироба. Көрүшүбэтик олох. Ханнык баҕар барыанньа кутуохутун дэһэр. Уу, сыгынан хады шөй болла ди, онтон биһи бу Ото дни хайдах бар киэргэтихпитин хөп болла ди, биһи боллаана. Лимон. Лимон. Лимоммутун кырбаатыбы, деһи манна ханнык баҕар атын даҕаны фруктанан киэргэтиэххитин хөп. Кииби да буолуон хөп, уонна апельсин да буолуон хөп, мандарин да буолуон, мандарины быһарга туох баа буолуо ди, кини харазы битарьян хаалар буолуон. Лимон олох наһаа чөдү көстөр буолуохтаах. Онуттан хайа баҕарар маннык утаҕы бу салон халар кэргэтэллэрбит. Жастык буолла ди. Аңа жылбыт кэлэн иһэринэн. Ынырык үчүгэй манна оҥостон көрөөрү олох өссө минньиги курдук. Дьэ табылынныбыт. Оҕолор олох иннигэ сөбүлүөхтэрэ. Онуттан бу ыһылга биһитин үгүс доҕотторбутун, ханары ыраах баар аймахтарбытын кытары билинэр билишеннэн көрсүбэппит. Маныхаттан биһиги ханаабытын олох түһэрбэккэбит. Хас биирдии киһи бэйэтин бырааһынньыгын бэйэтин оҥоруохтаах. Оннук. Онно билин туох аныгы технология хайдан да турдаҕына кимниин баҕар телефон нөҥүө, интернет ситимин нөҥүө даҕаны эһи ситим сибээстэһэҥҥит, көрсөҥҥүт, харах көрс атах тэпсэн олорон кэпсэппит курдук ананар буолар олох эти. Онто тохсунньу күннээҕи биһи ханаабыты тугу сүбэлибити дии буолаха о курдук тохсунньу күнүгэр күлүү күннэр диэн юмористическай шоу түмүктүүр таһаарыта буолаҕын көтүппэккэ көрөөрүҥ уонна биллэн турар араас уус-уран киинэлэр, биилэр барыта эһиэхэ тахсаллар. Онон үүнэр да сылга саха телевидениктары өрүү бииргэ буолун. Кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан!